بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ كاردياك ريهابيليتيشن ساينتفك داي. في البداية خلوني أرحب بالأساتذة العظام اللي مشرفينا النهاردة. أرحب بالأستاذ الدكتور محمد محسن إبراهيم، الأستاذ الدكتور سليمان غريب. عايز أرحب بزملائي رؤساء المؤتمر، الأستاذ الدكتور ياسر بوردادي أستاذ القلب جامعة القاهرة، الأستاذ الدكتور نسرين غريب رئيسة قسم العلاج الطبيعي، رئيسة قسم البطنة والقلب والجهاز التنفسي كلية علاج طبيعي جامعة القاهرة. الحقيقة كاردياك ريهابيليتيشن ده موضوع مهم جدا. احنا في جامعة القاهرة استعنا بزملائنا من كلية العلاج الطبيعي جامعة القاهرة وزملائنا في كلية طب عين شمس. مشرفنا النهارده الاستاذ الدكتور حازم خورشيد استاذ القلب كليه طب جامعه عين شمس. دكتور حازم هو منشئ كاردياك ريهاب يونت في عين شمس ناجحه جدا. احنا واخدينكم قدوه. احنا ان شاء الله هنطلب مساعده حضرتك في انشاء وحده مماثله في قسم القلب في كليه طب جامعه القاهره. وشكرا على وجودك معنا النهارده. والحقيقه يعني التعاون بين الجامعات وبين الكليات هو هدفنا في المرحله القادمه. انا مش هتكلم على الكاردياك ريهابيليتيشن في بدايه اليوم، بس عايز اقول لكم ان ده موضوع مهم واندر يوتيلايزد يمكن في العالم كله وفي مصر على الاخص. لما اقول لكم ان في انترفنشن بيقلل الكاردياك مورتاليتي 25% بوست مايوكاردال انفاركشن، كلكم تقفوا عند الكلمه دي 25%. لما اقول لكم ان هو سكند بيست
in the prevention of myocardial infarction وكوست افكتيف بعد الاسبرين والبيتا بلوكرز، يعني قبل الايس وقبل الستاتينز، نبدا نفكر احنا ليه متاخرين في الكاردياك ريهاب بروجرام. without any further delay اسمحوا لي ان احنا نبدا الميتنج مباشره، ومره ثانيه ادعو رؤساء السيشن الاولانيه ان هم ليد فيرست سيشن. دكتور ياسر البغدادي اتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. صباح الخير جميعا. انا مش هطول عليكم قوي، انا هدي بس جنرال introduction للكارديك ريهابيليتيشن. الاخوه الافاضل هيبقوا يقولوا الكلام ده بالتفصيل كله بعد كده. ارحب بالساده الضيوف الموجودين، وارحب باساتذتي الموجودين دايما معانا، وان شاء الله نستفيد من اليوم العلمي ده. Cardiac rehabilitation, why? Current statistics on coronary heart disease show that people now are surviving a lot longer than they used to before. In the past, cardiac rehabilitation الأساس بتاعه كان improvement of the cardiac mortality زي ما الدكتور محمد لسه قايل دلوقتي. ولكن دلوقتي مع طبعا وجود الميديكيشنز الكتيرة، المورتاليتي رول بتاعته قلت شويه، بس الرول بتاعه بقى اكتر بكتير جدا. ان هو ازاي البيشنت الكاردياك يبقى التاني يدخل reimbursed into the community ويبدا يمارس حياته وشغله بطريقه طبيعيه بحيث يبقى واحد عادي خالص في المجتمع. وده الهدف بتاع الكاردياك ريهابيليتيشن اللي موجود. There is now an increasing focus on productivity of those surviving مثلا acute myocardial events ايا كانت الايفنت اللي موجود ده. وبرودكتيفيتي مهم جدا ان المريض ده يدخل بحيث يبقى جزء من المجتمع يمارس حياته بطريقه طبيعيه تماما. وده الرول بتاع الكارديك ريهابيليتيشن الاساسي. هو الكارديك ريهابيليتيشن doesn't change the past. الباست حصل خلاص، الايفنت حصلت، this cannot be changed. بس هو بيحسن الفيوتشر. وهو a medically supervised program designed to improve the outcome of the cardiovascular health of patients who have experienced either acute or chronic other coronary syndromes أو heart failure أو post angioplasty أو post heart surgery. The WHO definition of cardiac rehabilitation ودي من طالعه من سنه 93 هي the sum of activities required to influence favorably the underlying cause of the disease so that people may by their own efforts preserve or resume when lost as normal a place in the community as possible. It must be integrated within the secondary prevention services of which it forms one facet. The British Association for Cardiac Rehabilitation قالت الكلام ده بالتفصيل، وهي مهمة جدا ان البيشنت يبقى psychosocial والeducation behavioral changes تبقى موجودة، ده عشان improvement in the long-term management و risk factor management of the patient, cardioprotective treatment, implantation of devices إذا محتاجة, smoking cessation أو أي bad habits تبقى improved, how to improve the physical activity of the patient, weight management and the diet. The cardiac rehabilitation فيها three equally important parts. أول حاجة exercise counseling and training. الحاجة الثانية هي education for healthy living. وبعدين counseling to reduce stress. وطبعا الكلام ده كله ما ينفعش by the effort of one person ولا هينفع بتخصص واحد، يعني مش هينفع ان مثلا الكارديولوجيست هيقوم بالحاجات دي كلها. فإتس a team effort هدفه كله ان هو يحسن البيشنت ويرجعه back to his work in the population اللي موجود. طبعا there are risks in cardiac rehabilitation.
which is not appropriate for every patient. عشان كده لازم يبقى في proper risk assessment. طبعا some patients may suffer injuries زي strained muscles أو sprains while exercising, part of the cardiac rehabilitation. وفي a small risk, very small risk of cardiovascular complications اللي ممكن تحصل. The duration of the cardiac rehabilitation program تختلف طبعا من مريض لمريض. Generally بتقعد حوالي 3 شهور لغايه ما البيشنت يبقى عارف بالظبط هو ايه اللي المفروض يستمر عليه، ولكن اذا ممكن في intensive programs ممكن تبقى just several hours to 2 weeks ممكن تفرق مع البيشنت. After the cardiac rehabilitation program بيخلص, the patients generally need to continue بقى الحاجات اللي اتعلموها, the diet, exercise, or other healthy lifestyle habits learned during this course of cardiac rehabilitation. والمفروض ان البيشنت بيبقى عنده tools ان هو بعد كده to exercise on their own and maintain a healthy lifestyle. والresults of the cardiac rehabilitation program في الاخر ان البيشنت improve the strength بتاعه, adopt heart healthy behaviors such as regular exercise and healthy diets, cut bad habits زي smoking, manage weight, find ways to manage stress, learn how to cope with heart diseases, decrease the risk of coronary artery disease and other heart conditions, and improve the overall quality of life. Thank you very much. ندخل بقى على البروجرام بقى. احنا هنأجل الدسكشن لنهاية السيشن مش كده؟ Our next talk will be by Dr. Ibtisam Nabil on cardiac rehabilitation for whom it is directed. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا. طبعا انا I'm grateful ان انا اكون موجوده معاكم النهارده في الساينتفك داي، وفرصه كويسه ان احنا نتعرف على بعض ونتشارك برضو المعلومات مع بعض. الجزء اللي هتكلم فيه النهارده عن الكاردياك ريهابيليتيشن فور هوم. الكاردياك ريهابيليتيشن عباره عن medically supervised secondary prevention program for patients with stable cardiovascular disease. So cardiac rehabilitation is suitable for patients who suffer from heart attack with a stable angina and coronary artery disease, or stable and chronic heart failure, or patient who had cardiac surgery, whatever coronary artery bypass grafting or heart transplantation, or valve surgery, or coronary angioplasty with or without stenting, left ventricular assisted device or pacemaker implantation, patient with ischemic or non-ischemic cardiomyopathy. Studies have found that cardiac rehabilitation helps men and women, people of all ages, and people with mild, moderate, and severe heart problems. Women, especially minority women, are less likely than men to start or complete cardiac rehabilitation. Older adults are also less likely to join a cardiac rehabilitation program following a heart problem. They may think they are unable to do the physical activity because of their age, or they may have other conditions that can make exercising harder, such as arthritis. So the previous conditions are eligible to perform cardiac rehabilitation in case ان هم ما يكونش عندهم اي other medical condition هتمنع ان هم involved معايا في cardiac rehabilitation program. وبرضه بيبيز ان انا اعمل لهم في الاول ستريس تيست عشان احدد من الاسسمنت بتاعهم their needs and their level of fitness. What improves cardiac rehabilitation referral rate? Automatic systemic referral to cardiac rehabilitation at discharge can help connect eligible people with this program. Strong coordination among inpatient, home health, and outpatient cardiac rehabilitation programs boosts referral rates
as well as participation rate and outcomes. Patients' medical team and families can support and encourage participation in cardiac rehabilitation program. Awareness campaigns should be aimed at people and caregivers. ومن الملاحظ زي ما الدكتور سبق ان وقال يعني ان الكاردياك ريهابيليتيشن فعلا مش منتشر في مصر بشكل كبير جدا. والاوروبيان سوسايتي في كارديولوجي ما ذكرتش غير السبق بتاع جامعه عين شمس في 2014 ان يكون عندهم سنتر ويل ديفايز وفي كواليفايد بيرسونز يعني ويقدموا الخدمه دي تكون الكواليتي بتاعتها عاليه with low cost. وده اللي بنأمل ان احنا نشوفه ان شاء الله في القصر العيني هنا قريب. So to summarize, the cardiac rehabilitation is for any patient who have problem heart attack, heart failure, or heart surgery, and we have to follow up several steps to improve the cardiac rehabilitation referral in enrollment and patient adherence. Thank you. Our next speaker is Dr. Mina Sami, Impact of Cardiac Rehabilitation on Patient Outcomes. Mike. Presentation Zahra. Okay. Good morning, my dear professors and colleagues. My talk today will be about the impact of cardiac rehabilitation on patient outcomes. Okay, I will give a short introduction. I know that we'll go through this with my professors and colleagues today. But to start with, who our patients for cardiac rehabilitation, we include a lot of heterogeneous group of patients. We have the post-ACS, we have the chronic coronary syndrome, the post-cardiac transplantation, the post-AV, the peripheral arterial disease, the heart failure, the LVAD, and also the patients who implant the devices which affect their psychological life. The next point in my introduction will be what a cardiac rehabilitation program should include. In the beginning, it should include the patient assessment, followed by the guideline-based directed medical therapy, the psychosocial management, followed by the nutritional counseling, the weight control management, smoke cessation, and the most important part, the exercise training for those patients. Also, we have a heterogeneous group of patients. We have, for example, the patients with diabetes will require a high-intensity exercise program. Compared to the patients with peripheral arterial disease who require walking is preferred more than cycling. The aim of this introduction is that we have a heterogeneous group of patients who need cardiac rehabilitation. We have different components of cardiac rehabilitation, and we have a heterogeneous group of different exercise program. As a consequence for this leads to a heterogeneity of data from the trials we have on the impact of cardiac rehabilitation on the patient's outcome and prognosis. Let's start with the patients with acute coronary syndrome. This is a nice meta-analysis that showed that, as shown in the bottom in blue circle, that cardiac rehabilitation in patients post-ACS reduced the risk of recurrence of the disease by around 1/3. So if you consider that not giving a patient with ACS aspirin is an error, also not giving a patient with an ACS cardiac rehabilitation should be an error too. This is a nice recent trial about the impact of cardiac rehabilitation on the 3 years outcome after acute coronary syndrome. It showed that there were fewer deaths with cardiac rehabilitation, but there was a striking finding in this trial that with cardiac rehabilitation, there was more repeat ACS as shown in this table with patients who have cardiac rehabilitation more than those who don't have. What about cardiac rehabilitation in patients post-heart failure?
Until recently, all the meta-analysis of recent randomized control trials we had all tested the quality of life, the exercise capacity, and fewer tested the prognosis. It showed that it improved the quality of life, the exercise capacity. However, these meta-analyses included patients who were young, which are different from the patient we see in our clinical setting with heart failure who are years of age. The primary outcome was a composite of all-cause mortality or heart failure rehospitalization. The secondary outcome was all-cause mortality and heart failure rehospitalization, but it was not a composite, each alone. And it has a follow-up period of 2 years. As shown here, the composite outcome was less with the cardiac rehabilitation, as with the secondary outcomes, the all-cause mortality and heart failure rehospitalization, which ensures the importance of cardiac rehabilitation in heart failure patients. It improves mortality, improves the quality of life, and improves the symptoms for the patient. In the subgroup analysis, these prognostic effects were the same in the different categories of heart failure, with reduced ejection fraction or mildly reduced or even preserved ejection fraction. Okay. After this, let's talk about the cardiac rehabilitation after CABG and PTCA, after a simple PTCA. These are the meta-analysis for the CABG. As shown, the cardiac rehabilitation reduced the relative risk after patients with CABG were subjected to cardiac rehabilitation. The same was shown in the other groups of patients who had PCI or CABG. What about cardiac rehabilitation after TAVI? The number of patients undergoing TAVI in a state of surgical intervention is increasing. However, aortic stenosis is primarily a disease of elderly, frail patients, and it is apparent that TAVI patients require more intensive and prolonged cardiac care than many other cardiac diseases. The TAVI procedure itself is associated with significant clinical improvement as compared with conservative therapy, but the specific nature of the TAVI population require a particular focus on strategies addressing their reduced mobility, their increased multimorbidity, and frailty. This is a nice meta-analysis. It was only of observational trials that showed that cardiac rehabilitation in patients post-TAVI improved the 6-minute walk test and the Barthel index. However, we don't have data on prognosis for cardiac rehabilitation in patients post-TAVI. So cardiac rehabilitation after TAVI, the mentioned meta-analysis underlines the increasing significance of cardiac rehabilitation programs in the rapidly growing TAVI population. However, it still represents a preliminary analysis focusing on only 2 parameters, 6-minute walk test and the Barthel index. Apart from further collecting observational data, randomized trial are needed. Before I conclude my presentation, we should think after the COVID pandemic that the tele-rehabilitation should be a goal for all of us and need to be tested in clinical trials. As shown in this trial, the tele-rehabilitation plus the standard cardiac rehabilitation was the best. It was more effective, and as shown in this figure, it was less costly than the other options. Where are we from application of cardiac rehabilitation? These are the data from the European countries, as shown that the highest number is 40 to 50%, and we have countries like Spain that are less than 3%. Not only this, these are 2 observational trials from the European Society of Cardiology, the EuroAspire 4 and 5. It does not show only that we underuse the cardiac rehabilitation, but we are decreasing. The EuroAspire 5, the percent of patients requiring cardiac rehabilitation were less than in the EuroAspire 4. So my take-home messages to conclude this presentation: rehabilitation is an effective as classical medication and indicated in a large group of cardiovascular patients. Rehabilitation is underused and should be started as soon as possible after discharge, if possible using an automatic referral. It is a multidimensional treatment delivered by a multidisciplinary team. Telerehabilitation is a novel and promising way to reach larger group of patients over longer period of time.
We have good data on impact on prognosis in ACS, heart failure, post-CABG, and PTCA and PCI. One trial showed that cardiac rehabilitation patients are more likely to develop repeat acute coronary syndrome, so more trials should focus and address this point. We have limited observational data on TAVI and surgical aortic valve replacement, and more randomized trials are needed. Thank you. Thank you, Mina. Next presentation by Dr. Nisreen Gharib on cardiac rehabilitation phases. السلام عليكم. السلام عليكم. ان شاء الله النهارده هنتكلم على الكاردياك ريهابيليتيشن فيزز، وانا سعيده جدا بهذا التعاون، وامل طبعا زي ما الدكتور محمد عبد الغني كنا بنتكلم ان يبقى فعلا الكاردياك ريهابيليتيشن اورينتيشن للكارديولوجيست وللبيشنتس في الفيوتشر يبقى في زياده ان شاء الله. Cardiac rehabilitation phases or the cardiac rehabilitation as a whole is a complex interprofessional intervention customized to individual patients with various cardiovascular diseases such as coronary artery disease, heart failure, myocardial infarction, and patients who have coronary angioplasty or CABG. Cardiac rehabilitation program aims to limit psychological and physiological stresses, reduce the risk mortality secondary to cardiovascular diseases, improve cardiovascular function to help patient improve their quality of life. That's to accomplish these goals will result in improving overall cardiac function and capacity, halting and reversing the progression of atherosclerotic disease, increase patients' self-confidence through gradual conditioning. Who to include in cardiac rehabilitation? I will not repeat my previous colleagues mentioned this before, but I need to concentrate on or focus on we are dealing with patients and human being, not with numerical values. So we concentrate on the patient condition and their chief complaint. Cardiac rehabilitation phases include phase 1, which is inpatient phase or clinical phase. Phase 2, post-discharge or pre-exercise period. Phase 3 is exercise and education. And phase 4 is the maintenance phase. Phase 1, initial convalescence phase, or inpatient phase, may last for 2 to 5 days according to the patient condition, which include assessment, education, physical therapy, and the discharge plan. In the assessment or the education, in the assessment phase, we assess the heart rate, blood pressure, auto saturation, using Borg scale or rate of perceived exertion, range of motion range of motion testing for the upper and lower limb, functional mobility for the patient as walking and self tasks. As an example, may use 6-minute walk test, 2-minute walk test, step test, Minnesota Living with Heart Failure questionnaire. Cardiac index may be used also. Cardiorespiratory efficiency tests may be used as physical fitness index using Harvard STEP test, or as an example is the rate pressure product. We can also use the most famous exercise testing, cardiopulmonary exercise testing, to preserve the patient's condition and to also focus on the exercise intensity in which the patient will perform in the maintenance phase. As I said before, that the patient is a human being that we are dealing with, so we can use some formula to be easy dealing with the patient as predictive equation for men for the 6-minute walk test, which is the distance. I have to get a baseline for my patient to measure the progression or regression of the case, like this
equation by using the age and height of the patient to know the baseline of my patient. There is another equation for the women, like 525 minus 2.86 multiply the age of the patient in years plus 2.71 height in centimeter minus 6.22 of the body mass index. And this is specific for the female patients. Also, other estimated values for the VO2 max, which preserve the exercise intensity for the patient, like the heart ratio method, VO2 max equal 15.3 multiply the heart rate maximum at the heart rate at rest, but we use it in healthy patients. We can use this for our patients as Cooper test. We can use using the 12-minute walk test by including in my equation the distance as you see in the presentation, or Rockport fitness walking test using also VO2 max by having an equation of the body weight or the age and the heart rate. Symbol X indicating for the male or female who is using a symbol 1 or 0. Also, the maximal VO2 max or estimated VO2 max for the patient, the age, the sex is very important to estimate this equation. We have to know that the exercise and education and the behavioral changes is very important and correlated with each other in the cardiac rehabilitation phases. Exercise prescription in phase 1. We have to include the frequency, which is short intermittent bouts, 2 to 5 minutes of continuous monitored ambulation activity, interspersed with rest periods of 2 to 3 times per day, and often progress to 15 to 30 minutes for 1 to 2 times per day. The intensity of exercise must be on the rate of perceived exertion on Borg scale, must be less than 11 or 6 on the 6 to 20 point Borg scale, according to the patient tolerance. Or we can use it for symptom limiting or breathlessness or angina and fatigue to limit the exercise, which is symptom limiting exercise techniques. The patient can exercise in an additional 2 or 3 times per day on his her own. This independent ambulation is very important to improve the patient's self-confidence and help to psychologically prepare the patient for subsequent discharge exercise testing. We have to see that the instructions must be given to the patient as to keep recording his ambulation distance, time, and heart rate response. By the end of phase 1, we must do for the patient the low exercise testing, that the patient must resume its ADL activities according to 4 to 6 minutes of his own. Some patients can exercise on bicycle ergometer or treadmill. Patients and family must be familiar with signs and symptoms of excessive exertion to be able to rate the level of effort using Borg scale. Phase 2, or the immediate post-discharge, it may have a duration of 2 to 6 weeks, or it is a home-based period. Its goal is increase exercise capacity and endurance, ensure the continuity of the exercise program, assess the cardiovascular responses of mild to moderate external workloads, teach the patient techniques of self-monitoring, relieve anxiety and depression. The exercise prescription in phase 2 is a frequency of 3 times per week, 30 to 60 minutes for each session, which includes a warming up at least for 10 minutes. And you must insist on warming up for the patient. Intensity, the intensity is in relation to the target heart rate, or using also Borg scale rate of perceived exertion, and the patient must exercise with the rate of 13 to 15 at Borg rating scale. The mode of exercise may be aerobic exercise, strengthening exercise, calisthenic exercises, circuit weight exercises, or interval training exercises. Phase 3, which is supervised outpatient exercise program, have the goals of serial evaluation to assess progress and disease stability, improve patient fitness, increase myocardial blood supply and stroke volume, increasing myocardial aerobic work capacity. Programs typically start at any time from 3 to 6 weeks post-event and last up to 6 to 12 weeks.
The mode of exercise will vary between aerobic exercise, strengthening, endurance training, which involve the large group of muscles like walking, cycling, circuit training, and interval training. The frequency may change from 1 to 2 times per week. Timing, limit the time initially to 5 to 10 minutes if the patient is less than 3 minutes, and gradually increase the time to be 20 to 30 minutes conditioning, including warming up of 15 to 20 minutes and cooling down of 10 to 15 minutes. Intensity, there are the different intensity to deal with the exercise of the patient, like low intensity, 40 to 54% of the maximum heart rate, moderate intensity of 55 to 69% of the maximum heart rate, or high intensity is 70 to 80% of the maximum heart rate. There is a close observation for all cardiac patients for up to 30 minutes post-exercise, and this is very important as it is the recovery time of the exercise. Phase 4, which is the maintenance phase, the patient can exercise safely above 5 minutes and self-monitoring and improve quality of life. Selected medical conditions in cardiac rehabilitation, like cardiac rehabilitation in cases of myocardial infarction, we have to include the 4 phases, but with precaution. Like the acute phase in myocardial infarction, the patient is gradually progressed from bed rest in cardiac care unit to daily living activities with gradual increase in exercise intensity. Convalescent phase, which may last for 6 weeks from the onset of infarction with increase in endurance of exercise through walking or cycling. Training phase, which include or begins with a symptom-limited exercise tolerance for each patient, and the maintenance phase at last, which include treadmill, upper or lower extremity ergometers, rowing machines, walking or running. Frequency may be include 3 sessions per week for 6 to 8 weeks, and intensity light to moderate intensity. Chronic heart failure, which one of the special or selected cases of cardiac rehabilitation, the mechanism of exercise limitation in heart failure include decreased contractility, diastolic impairment, increased peripheral resistance, functional mitral regurgitation, chronotropic incompetence, inadequate distribution of the blood flow, endothelial dysfunction, and abnormally high ergoreflex activation, abnormal skeletal muscle metabolization. The exercise-based cardiac rehabilitation might benefit the patient with heart failure through a variety of mechanisms, which is improve myocardial perfusion by alleviating endothelial dysfunction, dilating coronary vessels, and by stimulating new vessel formation by way of intermittent ischemia, reduced adrenergic tone and increased vagal tone as suggested by an assessment of variability in heart rate, stimulate vasodilation in skeletal muscle vasculature, benefits of exercise training for cardiac remodeling as increased by ejection fraction, and the diastolic volume and the systolic volume. Evaluation may include, according to the New York Heart Association functional classification of heart failure, classified as grade 1, 2, 3, and 4, in which the heart failure, as we know, is not a curable condition, but it may be manageable condition. Clinical exercise testing in heart failure includes stair climbing test, incremental shuttle walk test, 6-minute walk test, exercise electrocardiogram, cardiopulmonary exercise testing. Evaluation of the patient to assess the degree of risk of future cardiac events associated with exercise is very important to know as low risk patients or the moderate risk or the high risk patients in all parameters, especially the functional capacity of the patient. Exercise in heart failure may include continuous endurance training by the VO2 max. This is the parameter, starting with intensity of 40 to 50% of the VO2 max until the exercise duration reaches 10 to 15 minutes. Progression increase gradually the intensity from 50 to 70 to 80% of the VO2 max, then increase the session duration from 15 to 20 to 30 minutes. Optional intensity may we use the rate of perceived exertion, and the frequency is 3 to 5 sessions per week. Also, we can use the interval endurance training exercises by the same mechanism, and resistance training also by the same mechanism.
We can use with heart failure the neuromuscular electrical stimulation and inspiratory muscle training. Inspiratory muscle training, the patient is very loving to devices. We can use inspiratory muscle trainer, which is the most famous device, lung boost device, expand A lung device, any device, incentive spirometer that we are training the respiratory muscles of the patient. Neuromuscular electrical stimulation is very important to preserve the muscle function of the patient and muscle strength, especially in heart failure, because the patient has a lower quality of life. So we have to investigate this by doing a master thesis in 2015 to determine the effect of low frequency neuromuscular stimulation on ergoreflex activity in advanced heart failure on 30 patients. After 8 weeks of training, there is improved functional and emotional and psychological status of the patient according to the Minnesota Living with Heart Failure questionnaire, scored by negative 29.87%. And as I said, that the patient may preserve ejection fraction is non-significant, shows non-statistical significance in this thesis. For the doctoral thesis by 2020, also we investigate the low frequency neuromuscular stimulation on sympathetic activity in heart failure. Also, there is a decline in sympathetic activity preserved by norepinephrine levels, improvement in ejection fraction, improvement in 6-minute walk test, which is a functional capacity testing, and improvement in the functional, psychological, and emotional status in the Minnesota Living with Heart Failure by negative 24.06% for all patients. Thank you. Thank you, Dr. Nasreen. First comment, Dr. Mohsen Ibrahim. Cardiac rehabilitation, this is an area which we rarely discuss in our rounds and in our everyday practice. What is our objectives if a patient or any individual sustained an acute cardiovascular event? After the acute phase, ايه الأغراض احنا عاوزين نعمل ايه؟ First, we want to prolong life. Then, we want to improve the quality of life. ثلاثة, we want the patient or this individual to return back to his job and to be a productive person. 4, we want to improve the psychology, physically and mentally. فالcardiac rehabilitation possibly الغرض منه أو الأوبجيكتيف منه إن احنا نحقق الحاجات دي. ودي area يعني which is not addressed، وأنا بشكر السادة منظمين الندوة دي إن هم introducing the cardiac rehabilitation. فالموضوع موضوع مهم ويستحق إن احنا نعرفه أكتر نظرا لأن هو ممكن يكون له impact على our patient population، خاصة ال quality of life psychologically physically. والموضوع موضوع أعتقد محتاج إن احنا نعرفه كويس. شكرا أستاذ دكتور محسن إبراهيم. الحقيقة خلوني أستغل بس موقعي عشان أساعد في الدسكشن. احنا عندنا 15 دقيقة دسكشن. أنا بشكر الدكتور ياسر والدكتورة ابتسام والدكتور مينا والدكتورة نسرين. برحب بالدكتورة سهى إمام أستاذ قلب الأطفال مستشفى روبيش. احنا عايزين نبدأ من البداية. الغرض بتاعت سيشن 1 دي introduction to cardiac rehabilitation. فاسمحوا لي إن احنا نبدأ نتكلم بلغة بسيطة. دكتور حازم، ايه هو الكاردياك ريهابيليتيشن؟ احنا كنا بنفهم او يعني مفهوم عند البعض ان الكاردياك ريهابيليتيشن هو عباره عن فيزيوثيرابي، عباره عن تمارين. لكن طبعا WHO والجايد لاينز حطت مفهوم تاني خالص. فعايز اسمع راي حضرتك. definition
بادئين من البدايه. هو الكاردياك ريهابيليتيشن حاجه، هو ده secondary prevention program، وزي ما دكتور محسن بيه ما قال هو ده aiming ان هو يمبروف ال quality of life، يمبروف prognosis، يخلي العيان يرجع لشغله طبيعي تاني، ويعمل يهولت البروجريشن بتاع الديزيز بتاع العيان، سواء ده هارت فيلير او اثيروسكليروزز او اسكيميا، وطبعا يادرس بقى كل الريسك فاكتورز بتاعت العيان ده، من هايبرتنشن، دايابيتس، ديسليبيديميا، obesity. It's a sum of the activities that is required to return the patient as normal and functioning as normal in the community again. يبقى هو مش اكتيفيتي واحده، هو It's a multidisciplinary, summation yes. of activity، بروجرام كامل بيشتمل على نواحي عديده، على clinical evaluation، على risk factors assessment، على nutrition support، على psychological support، على physiotherapy او exercise. دكتوره نسرين، مين هو التيم اللي مفروض يشرف على الكاردياك ريهاب بروجرام؟ احنا برضو اكيد التيم ده ما هو شخص واحد، ده احنا مجموعه من التخصصات لازم كلها تشترك في الكاردياك ريهاب. مين هم التيم ده؟ مبدئيا طبعا الكارديولوجيست which is the leader of the team, specialized nurse, physiotherapist, dietitian, psychological support also, a social worker. I think that the multidisciplinary team to preserve the patient quality of life. يبقى التيم ده لازم يكون فيه كارديولوجيست، مهمته ان هو مسؤول عن المريض، هو اللي بيعمل له كلينيكال ايفالويشن، وكمان يكون فيه حد مسؤول عن النيوتريشن، حد من السايكاتري، سايكولوجيكال ديبارتمنت، حد من الاندرولوجي لو كان فيه سيكشوال بروبلمز، مش كده؟ تمام. وكمان نيرس، لان النيرس هي وبالاضافه الى الفيزيو ثيرابيست اللي هو الدور الاساسي. السؤال اللي بعد كده، مين هو اور تارجت؟ مين هو اللي هندخله في الكاردياك ريهاب؟ احنا حطينا كلمه مهمه جدا، ستيبل بيشنت. اي حد ستيبل، يبقى اي حد انستيبل ده ما هوش معانا، مش كده؟ Excluded. Excluded. Any condition of hemodynamic instability must be excluded from the cardiac rehabilitation program to eliminate the risk factors, which is modifiable. Any case which is stable hemodynamic can be included in our cardiac rehabilitation with a supervision and supervised exercise. تمام. دكتورة ابتسام، مين هم الناس اللي مش هقدر ادخلهم الكاردياك ريهاب؟ مين هم الكونترا انديكيشنز فور كاردياك ريهاب بروجرام؟ احنا اتفقنا هندخل الناس الستيبل، سواء العيان ده عنده acute coronary syndrome وانس ان هو stabilized اهلا وسهلا، هارت فيلير، لكن مين هو اللي اقول له لا تستنى شويه؟ وهل عندنا ابسوليوت ولا كلها ريلاتيف؟ اسمع راي حضرتك. لا، هو فعلا في بعض الكونترا انديكيشنز ابسولوت او ريلاتيف كونترا انديكيشنز انفولد في الاكسرسايز بروجرام، ودي اعتقد زمايلي هيقولوها ان شاء الله ليتر اون في السيشنز اللي جايه. بس عامه هي الحاجات دي كل الحاجات دي بتبين لما بعمل للبيشنت الكارديو اكسرسايز تيست، وعشان كده هو مهم مش جاست بس ان انا اعمل اسسمنت للبيشنت بس، لا عشان اعمل سelection وفوكس على الحاجات اللي بتظهر during التست، سواء مثلا لو كان شخص كان during rest مش بيحصل له فور اكزامبل مثلا اس تي سيجمنت الفيشن وهي تعتبر هاي ريسك ان انا اعمل له اكسرسايزنج، فده بيبان مع الكارديو اكسرسايز تيست. واكوردنج للاوتكمز او الريزلتس اللي بتطلع من الكارديو اكسرسايز تيست اقدر اقول مين البيشنت اللي هيكون eligible يدخل معايا ومين اللي هيدخل معايا with precautions، وبالتالي بعمل له بقى individualized exercise prescription، يعني ما بعملش كده اسطمبه زي ما بنقول او بروتوكول ثابت لكل الكيسز، لا البيشنت الدايابيتيك غير الهايبرتنسيف and so on. فاول ما بتظهر على البيشنتس بعض الساين سيمبتومز اللي ان شاء الله نعمل لها ديسكشن ليتر يعني اون، او بعض الميديكال او كلينيكال اوتكمز بتبان عليه، اقدر اقول من خلال التست اللي انا بعمله لا ده هيستوب مش هينكلود معايا، او انكلود ليتر اون لما بعمله بقى كنترولينج اوجمنتيشن للحاجات اللي عنده دي. دكتور حازم، from the cardiological point of view
مين البيشنتس اللي تقول لهم لا انت هتستنى شويه على الكاردياك ريهاب بروجرام؟ العيانين عندهم relative contraindications زي عيان مثلا decompensated heart failure، عيان not completely revascularized فعملوا revascularization الاول، عيان عنده اي acute illness زي pneumonia, chest infection, pulmonary embolism, musculoskeletal disorder, acute kidney injury. يعني لازم العيان يبقى stable من جميع البودي systems، وطبعا يبقى كان exercise. whenever ما عندوش طبعا arrhythmias، ما عندوش uncontrolled hypertension. اي عيان هيخش كاردياك ريهاب لازم يكون blood pressure بتاعه controlled، diabetes بتاعه controlled، ما عندوش اي acute illness، ما عندوش residual significant ischemia، وما عندوش طبعا significant valvular disease زي severe aortic stenosis مثلا. وانس ان هو كنترولد ممكن تدخله حضرتك البرنامج. دكتوره نسرين، حضرتك اتكلمتي elegantly على الفيزز اوف كاردياك ريهاب، واحنا اتفقنا ان فيز 1 ده العيان في المستشفى ان بيشنت، وانس ان هو بقى ستيبل هيدخل عند حضرتك في فيز 1. فيز 2 اول 3 شهور وهو طالع من المستشفى. فيز 3 من 3 شهور لسنه او اكتر. وفيز 4 بعد كده. امتى اقول ان الكاردياك ريهاب انتهى خلاص، انتهى دوره، يعني هو شغال فور لايف ولا ليه مده محدده؟ تاني فيز 4 العيان لوحده مش محتاج سوبرفيجن من الكاردياك ريهاب تيم، العيان ده خلاص بيقدر بقى يروح النادي، بيروح الجيم، بيتمشى. لكن هو تبعك في فيز 4 ولا مش تبعك؟ لا هو تبعي طبعا اكيد. maintenance phase it is a life behavior and lifestyle modification which may last for a long life. Certain conditions ممكن تستمر مع العيان على طول، يعني الهارت فيلير هو يعني هو not curable, it is manageable. لكن هو بيبقى البيشنت خلاص بقى educated to monitor himself well and انه يعرف امتى الخطر او الريسك اللي هو عنده اللي ممكن يتوجه بيه للفيزيشن، او ان هو يعمل مانجمنت لنفسه في البيت، يعني يا ده يا ده. بس المينتنس فيز فور هول لايف. تمام. يبقى مهم ان الكاردياك ريهاب مش بس ان احنا اكسرسايز، لا ده انا كمان موديفيكيشن اوف ريسك فاكتور، ده انا الليبيد بروفايل والبادي ويت والبلاد بريشر كل ده داخل معايا في الكاردياك ريهاب. الكاردياك ريهاب جاست نوت ان اكسرسايز. دكتور هشام. اولا بشكرك يا دكتور محمد وبشكر ياسر على البروجرام الظريف والحقيقه مهم جدا المالتي ديسيبلينري ابروتش فور ايتش اند افري ميتنج، علشان ده بيعلمنا احنا حاجات وبيعلم برضو اللي بيشتركوا معانا بعض البوينتس. اللي انا عايز اقوله انه القصه ليست فقط hemodynamic instability، انه equally important those who are getting malignant arrhythmias, equally important those who are having recurrent severe ischemia. فالكلمة instability does not only fall on those who are having hemodynamic instability نتيجة heart failure والبلاد بريشر بتاعهم واطي بس، فهم دول كاتيجوريز. أنا بس سؤالي، احنا حضرتك حطيتي very nice slide على الفور phases اللي بيمر فيها أي واحد داخل an exercise rehabilitation program. هل لازم الواحد بيمر على الأربعة ولا في ناس بنوقفهم عند ستيج معين ما اقدرش اخليه يروح للمينتنس فيز لوحده، ولا المينتنس ده ممكن يبقى formulated in a way so that يعني اقدر اخليه فعلا في البيت حتى very low level of exercise يقدر يعمله؟ مبدئيا هو فيز from any phase عشان يروح البيشنت من فيز 1 لفيز 2 احنا بنعمل التست بتاعتنا functional capacity testing for the patient. لما بينتقل لفيز 3 انا كده خلاص اطمنت ان البيشنت ممكن يبقى مينتنس لوحده، وبعدين انا مش بعلم البيشنت بس، انا بعلم البيشنت والفاميلي والكير جيفرز اللي معاه علشان ده تيم وورك بحاله، يعني ما اقدرش اعتمد عليه هو himself او herself. يعني المينتنس فيز امتى اوصل لها دي حسب الكونديشن بتاع البيشنت، يعني ممكن اوصل لها بعد 3 شهور، ممكن اوصل لها بعد 4، ممكن اوصل لها بعد 6. بس هم ولا في ناس هتضطر اوقف؟
في يعني ممكن جدا ممكن ما اقدرش اوصل لفيس 4 اصلا. في عيانين I cannot be exercising them except while they are monitored. Yes, of course. عايز اقوله انه في لا، لا. عيانين هارت فيلير مثلا، او عيانين بيجي لهم some sort of arrhythmias، او عيانين who are having hypertrophic cardiomyopathy وعندهم some يعني instability. We cannot be going through exercise to the maintenance phase. ليه؟ لأن هو في مجموعة كاتيجوري I should be exercising them while they are all the time monitored. فده اللي أنا قصدي فيه. يعني this is the regimen اللي إحنا عادة بنمشي فيه، ولكن sometimes you cannot be achieving الفاينل بوينت اللي إحنا مضطرين له. بشكركم طبعا على الموضوع زي ما الدكتور محسن جه قال الجديد اللي هو المهم. احنا دلوقتي في الإيرا بتاع الكوفيد، والإيرا بتاع الكوفيد دي يمكن انا بيرسونالي اسست منها. بعد الكوفيد بنقعد حوالي شهر او شهرين في بعض الاحيان، والبروتوكولز نوت انكلودنج الانتي كواجلانت روتين دلوقتي. فاعتقد ان ريهابيليتيشن ده جزء مهم جدا لاني كاردياك بيشنت هايبرتنسيف هارت فيلير كان عنده او هو مركب صمام. لازم يبقى في ستادي موجوده فيها. اولا ستادي عشان حاجتين: بريفنتيف كومبليكيشنز، وبعدين نشوف هل الناس اللي انا حسنت لهم اللنج فانكشن دول هم بقوا الروتس بتاعتهم عامله ايه والباسوي بتاعهم عامل ايه، وممكن يمنحهم او يقيهم بعد كده من هم ريسبيراتوري فانكشن تبقى مينتيند على اللو ليفل اوف نورمال. فانا اعتقد ان ده بروبوزل ممكن يبقى ستادي نقدر نعمل عليها ستادي، علشان احنا كرنت ستيتس دلوقتي كوفيد. كل الكلام اللي احنا شايفينه ده كلام جميل جدا، بس هو ديتد باك لاكتر من الايرا بتاعت الكوفيد دي، فلازم نستفاد منها. هل الناس اللي بياخدوا انتي كواجلانت زي الناس اللي ما بياخدوش انتي كواجلانت؟ هل الناس اللي قعدوا اسبوع او اسبوعين زي الناس اللي قعدوا شهر؟ الفانكشن بتاعتهم ايه؟ شكرا. برحب باستاذ الدكتور احمد قادري، استاذ مساعد القلب لجامعه عين شمس. دكتور احمد طبعا مع دكتور حازم خورشيد عندهم نموذج يحتذى به الكاردياك ريهاب يونت، واحنا اظن السيشن الجايه هنتكلم عليه. اخر سؤال مينا على الجايد لاينز، بس الجايد لاينز بوست مايوكاردال انفاركشن او بوست انترفنشن موقعها ايه؟ هو المفروض انه كان لغايه اخر ميتا اناليسيس، انا ما اعرفش الجايد لاينز لسه، بس اخر ميتا اناليسيس انها بتقلل الريكورنس اوف ذا ديزيز باي 1/3 دي بعد بوست مايوكاردال انفاركشن. بوست البي سي اي ما فيش داتا راندمايزد، كل الداتا اللي موجوده عباره عن اوبزرفيشنال داتا. الريفاسكولارايزيشن او ريبيت اي سي اس. بوست البي سي اي ما فيش داتا، كلها حاجات اوبزرفيشنال من الاذر ستاديز في الريهابيليتيشن. لكن بوست مايوكاردال انفاركشن هي ليها مورتاليتي بنفيت ان سم ترايلز، وبتقلل الريكورنس اوف ذا اسكيميا. دكتور هيثم سليمان غريب. طبعا بشكر حضراتكم جدا على المؤتمر الرائع. هو اولا في mentioning the guidelines اليوروبيان سوسايتي prevention guidelines اسردت جزء كبير جدا على الريهابيليتيشن خصوصا للبيشنت بوست هارت فيلير، وادت اوبشنز كتيره جدا منها التليمتري اوبشنز والاوبشنز اوف educating the patient at home. لا في الايرا بتاعت الكوفيد لو احنا مش قادرين نعمل physical contact with the patient and they are insisting على الريهابيليتيشن بروجرام، ان ده بيحسن الكوموربيديتيز وبيقلل المورتاليتي اوف ذا بيشنت. ففي سيكشن في البريفنشن جايد لاينز كامل على الريهابيليتيشن خصوصا للهارت فيلير بيشنتس. انا عايز اسال حضراتكم هو how to get a common language between the rehabilitation team and the patient, which is very important. احنا قلنا parameters كتيره جدا وقلنا limiting parameters كتيره جدا لكل الاكسرسايزز، بس اعتقد it's a real challenge ان انا educate the patient والsurroundings بتاعت البيشنت ب a common language. انزل من البارامترز اللي انا بقول فيها للهارت ريت والماتس
لحاجات البيشنت نفسه يقدر يقيسها at home او حتى while exercising. اعتقد this is the real change، وانا I'm curious ان انا اعرف what's the way to get a common language between the rehabilitation team and the patient. هو حضرتك بالنسبه لفيز 2 اللي هو البيشنت لسه بري ديسشارج، بيبقى فيه دايما سيشنز كده احنا بنعملها lectures including the patient, the caregivers, the family، وكمان معانا التيم ورك بتاعنا، علشان نبقى زي ما حضرتك بتقول كده ان احنا نتوحد، يعني يبقى في يونيتي في اللانجوج بتاعتنا، يعني ايه اللي احنا هنقيسه وهنقيسه ازاي وايه اللي البيشنت يقوله از اشيف كومبلين، لان ده هو ده المهم. فالليكتشرز دي بتتكرر في فيز 2 وبتتكرر تاني في فيز 3 عشان انا يعني ابقى خلاص بقى هوم بيزد بروجرام، عشان انا عايزه اوصل بيه للمينتنس فيز with the language I need. اوكي. عشان اعرف اعمل له فولو اب، هو ده الغرض بتاعي. يعني مثلا معلش انا يعني عايز اكود اكزامبل لان ده our everyday practice. البيشنت مثلا لما يقول لي انا I will exercise for how many minutes او التارجت اللي انا achieving، احنا لحد دلوقتي كل اللي بنعمله ان احنا بنقول له a very crude advice ان انت الانتنسيتي it's walking or brisk walking و for how many minutes 30 minutes مثلا maximum for 5 days. لكن احنا لقينا ان حضرتك بتقولي على parameters more advanced to get more benefit. Yes. ف how to explain this to the patient؟ مش كل البيشنتس مثلا هيعد الهارت ريت بتاعه، مش هيبقى عارف. ف The level of education is very important. فيها ناس مثلا على سبيل المثال كلهم جايين بابل ووتش وعارفين يعني ايه يعدوا الهارت ريت and they can be doing this while others are completely illiterate and it will be very difficult to tell them so, but through the methods اللي حضرتك قلتيها you can be telling them to go مثلا for how many minutes أو كم step. فيعني أنا قصدي it depends to a great extent on the education. هو الحقيقه في البريسكريبشن اوف اكسرسايز بيخش في بروسيس during cardiac rehab. يعني احنا مثلا العيان وهو لسه في المستشفى فيز 1 لسه during the index hospitalization سواء داخل بام اي او هارت فيلير، العيان بيخش in a process of gradual mobilization. يعني الاول بيبقى نايم في السرير، بعد بيبقى ستيبل يبتدي يقعد جنب السرير، بعد كده يمشي سبورتد، بعد كده يبتدي يمشي unsupported. ونديله patient education وهو مستشفى ايه السيف ليفل اوف اكسرسايز اللي هيعمله، ان هو ايه الورنينج سيمبتومز ويوقف امتى، ولو حصل warning symptom يعمل ايه. medical advice. phase 2 cardiac rehab ودي الاهم بالنسبه لنا اللي هي بقى cornered على الاكسرسايز تريننج ده. لازم العيان يخضع الاول لحاجه اسمها preliminary exercise test، سواء الستاندرد اكسرسايز تيست العادي اللي هو modified Bruce protocol او test. على البرفورمانس بتاعه على الاكسرسايز تيست ده بنحدد التريننج هارت ريت رينج بتاع العيان ده. هنقول وده انديفيدواليز بالنسبه لكل عيان بيزد على السيمبتوم، حصل تشيست بين ولا لا، الريدنجز حط اكسرسايز، وبنحط تارجت هارت ريت رينج للعيان ده. هنقول العيان ده هيجري مثلا على هارت ريت رينج من 120 ل 130 بير مينت، وده اللي بيتحط في تذكره العيان وبيجري عليه اكشلي ديورنج التريننج على العيان. طبعا في فاين ده تيون. اذا العيان فاهم يعني ايه 120 130. حضرتك ده سوبرفايز، ده جوه الكاردياك ريهاب ومونيتور وفي دكتور ونيرس قاعدين. الحاجه الثانيه ان هو احنا وي فاين تيون، يعني احنا العيان هيجري مثلا من 120 ل 130 بيتس بير مينت على تريدميل، وطبعا في ورم اب ومينتنس وكول داون. ممكن نفاين تيون الانتنسيتي اوف اكسرسايز بيزد على البرفورمانس على العيان، على الريتنج اوف بيرسيد اكزرشن على البورج سكيل زي ما الدكتور نسيم قال. يعني العيان ابتدى ينهج او ابتدى يتعب على الليفل ده، هقلل الانتنسيتي. العيان شايف ده سهل على البورج سكيل، هنبتدي نزود الانتنسيتي. حاجه ثانيه، في حاجه اسمها توك تيست، بمعنى دي حاجه فيري سيمبل كلنا ممكن نعملها. لايت انتنسيتي يعني العيان ممكن يغني وهو بيعمل اكسرسايز. مودريت انتنسيتي العيان ممكن يتكلم comfortably without my gasp او ان هو يوقف الكلام عشان ياخد نفسه. هاي انتنسيتي معناها العيان ابتدى ينهج ويوقف الكلام عشان ياخد نفسه.
فاحنا عاوزين اكسرسايز مين للعيانين على مودريت انتنسيتي، تمام، لو العيانين دول ار سيف تو اكسرسايز. لو طبعا عيان هارت فيلير بيبتدي عاده على لو انتنسيتي بيبتدي بروجريس لمودريت انتنسيتي. دكتور حازم، انا مش عايز اقاطع، بس الاكسرسايز اللي انا فاهمه ان هو ده ايروبيك اكسرسايز، ده الاكسرسايز اللي انا بعمله عشان ازود الهارت ريت. لكن وات اباوت الريزيستنت اكسرسايز، ان هو الواحد بقى يشيل احمال، ده طبعا بيزود الافتر لود، فهل ده فاليد ولا؟ الريزيستنت اكسرسايز قبل كده كان يعني ات واز ا ميث ان هو ليه طبعا ديتريمنتال افكت على الكارديوفاسكولار سيستم علشان الافتر لود انكريز، لكن الحقيقه هو بيحسن بارامترز كتيره خصوصا الماسل ويستنج اللي بيحصل في عيان هارت فيلير. لكن هو في رولز تو امبلمنت ريزيستنت تريننج، يعني لازم يبقى preceded by a period of aerobic او cardio training، يعني لازم الانديورنس تريننج يسبق الريزيستنت تريننج. نمره 2 الريزيستنت تريننج لازم يبقى within limits، يعني لازم انا احدد العيان برضو زي ما بعمل بريسكريبشن للانتنسيتي اوف ذا انديورنس تريننج، هعمل بريسكريبشن للسترينث تريننج، يعني اقول له الويت اللي المفروض يشيله قد ايه. حاجه بنحسبها بحاجه اسمها 1 repetition max. يعني ايه 1 repetition max؟ يعني احنا بنشوف the maximum weight that the patient can do 1 repetition، وناخد تقريبا 40 to 60% من الويت ده ويعمل بيه السيتس بتاعته. طبعا كل ده under a supervised environment الاول لحد ما اطمن العيان السيف ان هو ممكن يعمل الاكسرسايز ده safely without any complication او risk في المينتنس فيز بعد كده. يعني عيان عندي مثلا بيجري نص ساعه او 45 دقيقه على هارت ريت معين على ليفل اوف انتنسيتي اوف اكسرسايز معين، لا حصل له تشست بين ولا حصل له اريثميز ولا حصل له هايبوتنشن، العيان ده السيف ان هو to go to the maintenance phase بعد كده على نفس الليفل اوف اكسرسايز ده، طبعا مع الاديوكيشن لو حصل warning symptoms يتصرف ازاي، يوقف ازاي، ويعمل ايه. اوكي، طبعا معلومات مهمه جدا، بس انا عايز اعلق على حاجه. احنا we will be going throughout the day هنبقى بنتكلم على الاكسرسايز prescription and how can we يعني formulate an exercise program عندنا، وازاي ان احنا يعني prescribe للعيانين هيعملوا ايه. بس الحقيقه ان كل مرض من الامراض سواء myocardial infarction او heart failure بيحصل معاه at the molecular level significant changes. هنلاقي ان مثلا على سبيل المثال في الهارت فيلير المسل فايبرز نفسها بيتغير الفينوتايب بتاعها. هنلاقي ان الميتوكوندريا الانزيمز اللي جواها بيحصل significant change فيها. نوع الاكسرسايز بيتحول من ايروبيك لانيروبيك في بعض الاحوال. الكاردياك ميتابوليزم نفسه بيتغير. اذا احنا معتقدين انه الاكسرسايز مجرد بيخلي العيان يمشي بس زياده او بيتحسن نفسه بس، this is not the full story. The full story ان الاكسرسايز actually بيعمل ايه؟ بيغير كل الحاجات او جزء من الحاجات السيئه اللي بتحصل نتيجه المرض نفسه، وبالتالي الفايبرز دي الفينوتايب بيرجع يتغير، الميتوكوندريال انزيمز نلاقيها بتتحسن الخ الخ الخ، وبالتالي this is the importance. وده بيبقى translated في كثير من الاحوال زي ما مينا قال وزي ما كثير من المحاضرات بعد كده هتقول، اللي بيحصل ان المورتاليتي بنفيت بيبقى واضح، ومش بس حكايه الاكسرسايز خالص. انا قلت بس اتكلم انه في حاجه اسمها الدموليكولر ليفل، مش مجرد قصه انا مشيت 10 متر زياده ولا اون ذا ليفل 42 متر زياده. وعشان كده يا استاذ هشام، واحده من الاوبجكتيفز اللي ذكرها استاذنا الدكتور محسن ان احنا تو ستوب البروجريشن اوف ذا ديزيز، وده واحده من الميكانيزم اللي احنا الكاردياك ريهاب امبروف سرفايفل ان ساتش بيشنتس. طبعا انا عارف ان في اسئله كتيره، بس احنا بنعمل الدسكشن في نهايه كل سيشن. اسمحوا لي دلوقتي ان احنا لينا الحقيقه ترند في مؤتمرات اسم القلب العلميه، ان احنا بنكرم رواد، بنكرم اساتذتنا الكبار. ده هم مش محتاجين تكريم على فكره، هم بيكرموا على مستويات دوليه واعلى بكتير، بس ده عرفان بالجميل. بنقول ان احنا ممتنين، ان احنا بنشكرهم على اللي بيقدموه وما زالوا بيقدموه. فاسمحوا لي ان احنا تكريم بسيط. ابدا باستاذنا الكبير استاذ الدكتور محمد محسن ابراهيم. دكتور محسن اتفضل. اتفضل.
دكتور محسن، يعني احنا دي حاجة بسيطة جدا، احنا ما يعني مهما اتكلمنا مش هنقول حاجة في يعني اللي حضرتك بتعمله لنا واللي حضرتك علمته لنا، وألف شكر على كل حاجة. الحقيقه دكتور محسن يعني انا اعرفه بقالي قد ايه يا دكتور محسن؟ اكتر من 30 سنه. كان بيشرف عليا في رساله الماجستير. اتفاجئت وانا لسه نايب في سنه تانية نيابه ان دكتور محسن بيندهلي في مكتبه. كان مكتبه ساعتها كان لسه ما مسكش رئيس اسم، بس بعدها على طول مسك رئيس اسم. فانا دهلي في مكتبه، كان ماسك مدير وحده الاكو في الدور الرابع، كانت موجود المكتب اعتقد كان في الثالث ساعتها. وقال لي بص هشام انت معاك باسبور؟ بصيت له باستغراب قلت له اه I was just a second year resident. قال لي طيب معاك فيزا امريكا؟ قلت له لا مش معايا حاليا يعني it's expired. قال لي طيب حضر انا جايه لي بيرسونالي سفريه كانت تبع مشروع الضغط اللي بيتعمل في مصر. انا جايه لي بيرسونالي سفريه وانا عايزك تسافرها. كان ايه قصه السفريه ديت؟ انه كان في انا كنت ابتديت كان دكتور محسن بيشرف عليا، فقال لي ان اخد حاجه على الدوبلكس كاراتيد وفيمورال دوبلكس ان هايبرتنسفز فيرسس نورموتنسفز. المهم في النهايه ان دكتور محسن سفرني سفريه قعدت فيها حوالي مش فاكر حوالي 7 أسابيع او حاجه كده، واتمرنت هناك على الدوبلكس and I was certified. والحقيقه انا مش بس ممتن عشان القصه دي، انا ممتن لحاجات كتيره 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 دكتور محسن عملها لي وعمل لناس كتيره جدا ان لم يكن كل من في الاسم. فانا بشكرك يا دكتور محسن، ودي يعني مش مجرد يعني دي لفته صغيره. وبشكر دكتور محمد ان هو على طول في باله ان هو يعني دايما يكرم الناس اللي هي تستحق التكريم ده. طبعا انا شايف ان كتير قوي يستحقوا التكريم يعني. ميرسي يا دكتور محسن. طبعا مش هتكلم كتير. الاب الروحي، الاب الروحي لاسم القلب، فضله على الناس كلها. استاذ الدكتور سليمان غريب، اتفضل. دكتور سليمان لو هنتكلم على حضرتك هناخد اليوم العلمي كله. لكن الحقيقه فضلك على الناس كلها، فضلك من زمان من زمان، فضلك على البحث العلمي في مصر، فضلك على إداريات اسم القلب، على إنشاء رعاية القلب المركزة والمتوسطة، فضلك على الناس كلها في كل حتة. فالحقيقة يعني لا يسعني إلا أقول لك كل الشكر. متشكر أوي أوي. وأنا بصراحة لا يسعني أن أشكر كل الأجيال الموجودة، لأنها منتين المومنتم بتاع اسم القلب، وأنتوا رجعتوا تاني الجلوري بتاع اسم القلب. فنتمنى الجيل اللي موجود ده ما ياخدش ما يسيبش الفرصة دي. متشكر جدا جدا للتكريم. شكرا. شكرا يا دكتور سليمان، وهو الجلوري بتاع اسم القلب بوجود حضراتكم معانا. ربنا يخليك. دكتور سليمان برضو ليه افضل عليا انا شخصيا. انا اول شغل برايفت اشتغلته في حياتي كان مع دكتور سليمان. كان كل ما يروح حته يبعتني فيها، يعني يروح مستشفى المعلمين وداني، راح مسك مش فاكر فرع ايه حاجه جنب مستشفى المقاولين بعتني امسكها، الحومديه مستشفى السكر قال لي اروح واشتغل. وفعلا any place he went to كان دايما، وده اللي انا اتعلمته من حضرتك، ان انا احاول على قدر المستطاع ان if I can do something good for the people working with me, the younger generations, I will always be doing this. Thank you very much. نستأنف في سيشن 2. أدعو الدكتور سليمان إن هو invite. لا السيشن 2 هو مش كده. الفيرست سبيكر على الكاردياك ريهابيليتيشن اكسبيرينس ان ذا كسر عيني ميديكال سكول، ورانا عصام اللي هتكلم. اتفضل يا دكتور. اوكي.
دكتورة رنا هتتكلم على الكاردياك ريهابيليتيشن اكسبيرينس ان قصر العيني ميديكال سكول. الحقيقة أنا نفسي إنه بعد الميتنج الجميل ده إنه يبتدي يحصل تعاون حقيقي، مش مجرد في الكلام أو كده، ما بين اسم القلب وما بين الريهابيليتيشن ميديسن. لأن this is something extreme. أنا عارفك يا رنا مش كده؟ طيب ماشي. يلا اتفضلي. In this session, we can focus on in this session, we can focus on clinical practice. Clinical practice in phase 1 cardiac rehabilitation. Phase 1 cardiac rehabilitation is acute inpatient phase. It is supervised inpatient phase of low-level exercise with 24 hours ECG monitor. The initial phase of cardiac rehabilitation occurs soon after a cardiac event. We start with working out at intensive care unit. We can begin with the written referral from the physician. In special MI أو الكابج, we can start بمجرد البيشنت can stabilized about 24 hours for 8 hours. Once in the patient ما فيش no chest discomfort for 8 hours, no signs of decompensated heart failure, no abnormal ECG changes, we can start الexercise بتاعي. البيشنتس including معانا الهارت فيلير، الفالف ريبليسمنت، الكابج، الاوبن هارت سيرجري، الاندوكاردايتس، الكارديوريسبيراتوري ديزيز resulting in breathlessness with activity. Recently ضفنا كاتيجوري جديد الكونجنتال هارت ديزيز، بس بنتعامل معاه كاوت بيشنت كلينيك مش admitted. الكونترا انديكيشن، الانستابل انجينا، an uncontrolled hypertension، المودريت تو سيفير aortic stenosis، الاورثو بلاد بريشر لما بيحصل dropping، uncontrolled ventricular atrial arrhythmia، uncontrolled sinus tachycardia، uncontrolled diabetes، severe orthopedic problems، ST segment displacement more than 3 mm، third degree of heart block، acute systemic illness، thrombophlebitis and recent embolism. في بس كاتيجوري في الاندوكاردايتس بس بعمل فوكس عليه. احنا مش بنتعامل مع الاندوكاردايتس at general كاون ديزيز، انا بتعامل مع الكومبليكيشن على مستوى السي ان اس نتيجه اللوكالايزد نيورولوجيكال ديفيسيتس due to cerebral embolism، البرين ابسس from الاموبيلايزيشن by septic vegetation، السب اراكينويد hemorrhage due to rupture للمايوكوتيك انيوريزم. اللونج على مستوى اللونج السبتيك pulmonary embolism may lead to lung infarction، اللونج abscess او recurrent pneumonia. على مستوى الهارت بتعامل معاه كهارت فيلير. الجول بتاعي ان اعمل assessment your mobility and the effects of the basing functional mobility on the cardiovascular system, prescriptions للsafe exercise to help you improve your mobility and improve the cardiac fitness. مهم جدا بدي education للعيان بالذات اللي هم الاوبن هارت سيرجري about البريكوشن افتر سيرجري بالذات الاسترنال complication. prescribe الappropriate assisted device like a cane او a walker، لان لازم اعمل focusing ان العيان ان اتاكد ان هو موبايل، دي اول حاجه اللي انا بعمل فوكس عليها، وسيفلي طبعا. after during الهوسبيتاليزيشنز في اللي البيشنت وانس ان هو الهوسبيتاليزيشن بيريود بتاعتي بتبقى موجوده في الامبيشنت، ان انا بزود الدي كونديشننج او الفانكشنال ديكلاين بتاعي، زي decreasing الفيزيكال ورك كاباسيتي، decreasing الكونتراكتايل سترينث اوف ذا بادي ماسكليتشر، decreasing في اللانج فوليوم عندي والكاباسيتيز، الاورثوستاتيك هايبوتنشن، decrease في السيركوليتنج بلاد فوليوم، decreasing في الكونسنتريشن للسيرم بروتين والنيجاتيف نيتروجين اند الكالسيوم بالانس. how to evaluate العيان according للفيز 1. اول حاجه الميديكال ايفالويشن، الريسك فاكتور اسسمنت، reassurance and education، الايرلي موبيلايزيشن والديسشارج اند بلاننج. according للايفالويشنز بدخل العيان عندي اعرف الريسك ستراتيفيكيشن بتاعه، هل هو اللو ريسك او مودريت ريسك او الهاي ريسك. الاسسمنت according للكلينيكال هيستوري، الفيزيكال اكزامينيشن، الاسسمنت للفانكشنال كاباسيتي، الاسسمنت للريسبيراتوري ماسل سترينثنينج، ميجرمنت للبريفرال ماسل سترينثنينج، الاسسمنت للشورتنينج اوف ذا بريث
وطبعا ال ADL activity ومع ال quality of life، وده بنستخدم زي questionnaires. الاسسمنت للفانكشنال كاباسيتي هيظل عندي الجولد ستاندرد عندي تو اساس الفانكشنال كاباسيتي هو السي بات كارديوبالمونري اكسرسايز تيستنج، بس بنعمل اكسكلودد ليه شويه عشان مش عندنا، فبنستخدم النيها كلاسيفيكيشن. الكلاسز بنقسم العيان according للاوردينري فيزيكال اكتيفيتيز بتاعته بتاثر لي، هل بتدي له انديوس لي هل فاتيج بالبيتيشن تشست بين او ديزنيا. الفيلد تيست هو المور فاليبل عندنا اكتر، بنستخدمه في السكس مينت ووك تيست. طبعا هو سب ماكسيمال اكسرسايز تيست used to aerobic capacity and the endurance. The distance covered over time over 6 minutes is used to outcome by which to comparing performance capacity. طبعا بنحدد الديستانس بتاعي للبيشنت والاكوبمنتس اللي المفروض تبقى موجوده، وادي انكارجمنت للعيان او لا، وبعمل ريكوردنج ليه، ريكوردنج للاباوت بريشر، الاكسجين ساتوريشن، والديزني سكور، والبورج سكيل الريت اوف بريزيرفد اكسرشن. وده البورج سكيل اللي انا بستخدمه، ده الموديفايد كمان بيكون شويه متقسم احسن. ده الشيت بالظبط اللي عندنا وبنستخدمه للعيان وبنعمل فولو اب ليه. الاوتكمز بتاعتي لل 6 minutes after completions للcardiac rehabilitation program to evaluate the effectiveness of the cardiac of the exercise training program. المينيمال امبروفمنت الديستانس عندي is 25 ل 33 متر، ده في البلمونري ارتيريال هايبرتنشن، يعني ده المينيمال امبروفمنت بتاعي في الكريتيكال كيسز. بعمل اسسمنت للايه للشورتنينج اوف ذا بريث، ميديكال ريسيرش كونسل الMRC، بحدد السكور بتاعي العيان في انهي سكور. الفيزيكال ثيرابي تريتمنت في وانس ان البيشنت هو hospitalizations وبالذات في الكاردياك كير يونت بيكون عندي البروبلم ليست، عندي increase للسكريشن، البور في الجاز اكستشينج especially at low lung volumes، والفانكشنال ليميتيشن وبور في البوستشر. الجول بتاعتي على مستوى الشورت تيرم جول ريليف للسيمبتومز، decreasing للwork of the breathing، removing للاirway secretions، ودecreasing use الاكسسوري muscle. على long term goals improve للrespirations، للاكسجينيشن، correct للبوستشر، increase للgas exchange، increase للstrengthening and the endurance of respiratory muscle، وprevent للcomplications and slow progression للsymptoms. اول حاجه بس في during الهوسبيتاليزيشن بعتمد على البريثنج اكسرسايز او الاير كليرنس والايرلي موبيلايزيشن. حاجه في الريسبيراتوري كير كليرنس including البوزيشننج، المانوال بركشن، including البوزيشننج، المانوال بركشن and vibration، البوزيتيف اند expiratory pressure. الايم عندي لازم احسن الاير واي to open to reduce الاير واي collapsibility and promote expiratory air flow. Other techniques to facilitate secretion clearance include assisted cuff او ان انا بعمل stimulation او للكف، والهاف كافينج تكنيك. تمام. في devices السكرين تمام 1 minute. اوكي تمام. الديفايسز اللي انا بستخدمها في الافيلبل معايا الانسبيراتوري ماسل تريننج والانسنتيف انسبيرومتر. في بس كاتيجوري جديد ضفناه الادلت كونجنتال هارت ديزيز، ده اللي احنا بنتعامل مع العيانين الكونجنتال هارت ديزيز كاوت بيشنت، بعمل لهم الاسسمنت بتاعي وبزود الريسك وبحدد العيان الريسك ستراتيفيكيشن بتاعي، وبرده بديله دي برده بفضل توجيهات دكتور سهى معانا. عملنا شيت ده هوم بروجرام ببتدي احسن بيه العيان او اعمل فولو اب ليه، بحدد له درجه الفيزيكال اكتيفيتي اللي يعملها، هل هي ان هي هاي او مودريت او سيفير according للاي دي ال بتاعته، وفولو اب للبيشنت. تمام. ثانك يو. شكرا جزيلا دكتورة آية.
Okay. بنبدأ ال inpatient phase can be subdivided into two subphases, ال acute phase وال early recovery phase. الacute phase بسميها الambulation phase. It start immediately after hospital admission for acute cardiac event during hemodynamic stabilization. Prolonged bed rest can result in reduction في muscle strength, which is already a pre-existing condition, especially in heart failure population called sarcopenia, thus lead to more exercise intolerance and other ICU complications. Therefore, the ambulation program at bedside ideally leading to early implementation of cardiac exercise training program. How heart failure cause sarcopenia? By several factors such as hormonal changes, physical inactivity, malnutrition, stress, inflammation, low muscle blood flow, endothelial dysfunction. الهارت failure الساركوبينيا بيعملوا mitochondrial dysfunction, atrophy, and weakness resulting in exercise intolerance, poor ADL, quality of life prognosis. ده شكل CT ل young healthy thigh muscles, sarcopenic thigh muscle. Acute phase كمان continue through the acute phase بنعمل فيها preparation period for exercise training including evaluation patient background and the acute exacerbation factor, evaluation of cardiac function and hemodynamics, evaluation of indication and contraindication for exercise training, creation of an exercise program for introduction for exercise training. تاني sub phase اللي هي ال early recovery phase، نعتبر العيان خرج من ال CCU راح ال general ward، هنسميها ال inpatient rehabilitation period. نبدأ نعمل فيها creation of exercise program, regular evaluation and revision exercise program, nutrition and fluid management، زي ندي العيان advices إن هو how to reduce the weight, salt restriction, medication management طبعا by the physician, evaluation and management of systemic comorbidities زي الهايبرتنشن، renal dysfunction, diabetes, anemia, sleep disordered breathing. ده شكل ال type of activities commonly used in early cardiac rehabilitation represented in MET اللي هي metabolic equivalent أو ال cost of energy expenditure like toileting مثلا vary from 1.5 to 2.5, bathing 1.5 to 2.2 MET, walking different speed from 2 to 3.3 MET, upper body exercise to low to moderate effort, no resistance, vary from 2.5 to 3 MET, stairs climbing, one flight from 3 MET to 4 MET. الامريكان كولج سبورت ميديسن حط لنا 4 بيزك كومبوننت في اي اكسرسايز بريسكريبشن، سميته الفت برنسبل. الاف فور فريكوينسي، اي انتنسيتي، تايب اند تايم. الجايد لاينز قالت لنا انه البيشنت في فيز 1 can have from 2 to 4 sessions per day. intensity نبدا اللي هي stead or standing resting heart rate plus 20. ده بالنسبه للعيانين الام اي. ممكن نزود الريستنج breath 30 للعيانين recovering from heart surgery. التايم beginning from 3 to 5 minutes then progressing ل 10 to 15 minutes. التايب any aerobic exercise, low level aerobic exercise زي الووكينج او البايسكلينج. طيب البروتوكول ده احنا عملناه في الاسم، ده اللي بنستخدمه حاليا مع العيانين. هو formed of 5 stages معمول based على الفيد principle. أول first to second stage to present الأكيوت phase اللي هي البيشنت mostly بيبقى في الCCU. الثيرد والفورث والفيفث ستيج بتبريزنت الايرلي ريكفري فيز. الفريكونسي بتاع السيشنز بير داي كل الستيجز 2 سيشنز ديلي. الانتنسيتي ستيج 1 بنعمل الريستنج هارت ريت بلس 20 والبروجريتنج او perceived exertion should be less than 30 على سكيل اللي هو 6 ل 20. التايب اوف اكسرسايز بنبدا من اول انه العيان يبدا يتحرك من السرير sitting beside the bed, active range of motion exercise الupper والlower limb, sitting to stand
exercise. Stage 2 هتبقى inform the same intensity for stage 1 type of exercise, active range of motion exercise from standing and balance training. العيان بدأ راح معانا الجنرال وول مور ستابلايز، ابدا ازود الانتنسيتي بتاعتي ان انا ممكن اوصل بالريستنج هارت ريت بلس 30 in form of walking for 3 to 5 minutes. stage 4 the same intensity بتاعت stage 3 بس بزود الديوريشن بتاعت الووكينج 5 to 10 minutes. stage 5 ممكن اوصل للبيشنت هارت ريت resting plus 30 وبيعمل walking and climbing one floor of stage for 5 to 10 minutes. When to progress of activity throughout the stages. Patient may be considered for progression of activity when response to previous activity includes appropriate response للheart rate إن هو ما يزيدش عن 30 beat per minute, appropriate systolic blood pressure response to activity من 10 ل 40 ملم mercury of resting systolic blood pressure, no new arrhythmia or ST changes with previous activity, no new cardiovascular symptoms such as palpitation, dyspnea, excessive fatigue, or chest pain with previous activity. Abnormal response to inpatient exercise indicating discontinuation of exercise. Abnormal blood pressure changes including decrease in systolic pressure more than 10 millimeter mercury and increase in systolic blood pressure more than 40 millimeter mercury. Significant ventricular arterial arrhythmia, second or third degree AV block signs or symptoms of exercise intolerance, including angina, marked dyspnea or ECG changes suggestive ischemia. ده شكل الشيت اللي بنستخدمه للفيز 1 cardiac rehabilitation في الاسم. discharge preparation period نبدأ نعمل فيها evaluation of function and hemodynamics period discharge. 1 minute. بنعمل 6-minute walk test قبل ال discharge. Most of the studies investigated the prognostic rule agreed that 6-minute walk distance less than 300 meters is suggesting a poor prognosis, while an even lower 6-minute walk distance less than 200 meters could identify patients with a stable heart failure who are at significant increased risk of death. Creation of post-discharge exercise program. نبدأ ندي العيانين advices قبل discharge إن هو يبدأ progressively increase the exercise duration لحد ما يوصل لنص ساعة أو تلت ساعة. بنعلمهم برضو الساينز والسيمتومز إمتى يوقف الإكسرسايز بتاعه، إيه الانتنسيتي اللي شغال عليها. بنشرح له البورج سكيل، التوكينج زي ما دكتور حازم قال. Discharge program period, guidance for activities of daily living following discharge. ده specifically مع العيانين اللي عملوا open heart surgeries, avoiding push or pulling through the arm, avoid one arm. Avoid one arm activity, limit the elevation of arm above 90 degrees, avoid lifting object heavier than 2 kilogram, limit the use of arm when transferring from sitting to standing, إن هو يعمل self hugging posture when coughing, avoid placing the arm behind the back. الاوتكمز بتاعتي ايه الاوتكمز اللي هطلع بيها وانس العيان ده بس يبدا enrolled in phase 1 cardiac rehabilitation. الاستادي دي اتعملت في الاكيوت فيز initiation of cardiac rehabilitation and the clinical outcome in hospitalized patient for acute heart failure. الاوتكمز بتاعت العيانين دول بدأوا early rehabilitation which was defined starting within 2 days after hospital admission, was associated with shorter hospital stay, lower in-hospital mortality, and lower 30-day readmission due to heart failure. الاستادي دي برضو طلعت ال same results. Early ambulation among hospitalized heart failure patient is associated with reduced length of stay and 30-day readmission. طب يعني ادي conclusion. Okay. I'm finished خلاص. شكرا جزيلا دكتورة آية. هيبقى في طبعا أسئلة بس في الآخر. احنا will move to our next speaker. الحقيقة يسعدني ان انا اقدم استاذ دكتور حازم خورشيد. دكتور حازم أستاذ أمراض القلب والأوعية الدموية بكلية الطب
عين شمس، وهو الهيد اوف ذا ريهابيليتيشن بروجرام في عين شمس. والحقيقه عين شمس از فيري ادفانسد في قصه الكاردياك ريهابيليتيشن. هم الحقيقه بقى لهم فتره شغالين فيها وعندهم a complete team. ممكن دكتور حازم بقى will enlighten us about this. First of all, I would like to thank Professor Dr. Mohammed Abdelghani and Dr. Yasser Baghdadi for their kind invitation. It's a great pleasure to be here today. I will talk about our experience in Ain Shams University about cardiac rehab. In a developing country such as Egypt, poor education and living standards are substantial barriers to patients' health knowledge, risk factor modification, and adherence to medications. We have a prevalence of the conventional risk factors for cardiovascular disease, including hypertension, smoking, obesity, and diabetes. وطبعا cardiovascular disease represent 46% of mortality in Egypt. طبعا in view of the growing scientific evidence of over the past 3 decades for the benefits of cardiac rehab, we sought to set a free cardiac rehab program in Ain Shams University, and this was 10 years ago. الحقيقة الcredit all returns to Dr. Ghada Slim. She is the one who founded the program. She teamed with me and several other our colleagues. She was very enthusiastic about this program. الحقيقة هي دلوقتي في كندا في ماجيل يونيفرسيتي، بس دكتور أحمد تمارا. فالحقيقة هي عملت بروجرام طيب على كندا على طول. فالحقيقة the credit goes to her. The team included Dr. Ghada Slim, Dr. Sharif Mansour, Dr. Mohammed Abdelkader, myself, and Dr. Mohammed Abdurrahman. And we also teamed with colleagues from other departments like physical medicine, psychiatry, smoke cessation, andrology, and nutrition, and the nurses, of course. الحقيقة يعني after a couple of years Dr. Ghada Slim سافرت وبقيت التيم برضو معظمهم مسافر. We were lucky to have other colleagues joining our team, including Professor Dr. Ala Adil, Dr. Adil Shabana, Dr. Yasser Ala, and Dr. Ahmed Adri, and Dr. Khalid Karim. And these actually are the current team of the cardiac rehab program that we have now. So setting the program, we faced several challenges, including self-education, recruitment and training of the staff, setting the protocol, fundraising, and workshops and seminars. For self-education, we heavily relied on the cardiac rehabilitation resource manual by the American Association of Cardiovascular Prevention and Pulmonary Rehabilitation. And it's a very valuable book for anyone who's interested in cardiac rehab. Recruitment and training of the staff. So we recruited and trained psychiatrists, nutritionists, sexual consultants, and nurses. And we had to train them about cardiac rehabilitation and the needs of our patient to tailor their service to meet their needs and the restrictions. Setting the cardiac rehabilitation protocol, we had to provide the facilities in the cardiac rehabilitation room, treadmill machine, the audiovisual resources, brochures, a 24-hour hotline number to answer any inquiries of the patients, and others like blood glucose check, which is very important for diabetic patients before engaging in any exercise. Actually, this was the first room that we started our cardiac rehab program. It was a very small room that barely accommodated 2 treadmill exercise machines and a bicycle machine. But it was enough to start the program and keep it running. We provided group and individual educational classes for our patients regarding the disease and risk factor modification, group cardiac nutrition classes, group smoke cessation classes, stress management, and education on exercise and sexual activity, as well as the exercise session as prescribed, which is the cornerstone of our cardiac rehab. We provided also specifically made educational series of educational movies that was displayed for the patients in our unit.
which addressed important issues like smoking, the heart healthy diet, warning symptoms, the importance of medication. We also handed the patient printouts with the important information that they need to read at home. In the early stages, we started to exercise only low-risk patients like patients post-PCI with uncomplicated course. And we progressed to include heart failure patients and post-myocardial infarction patients and even patients with device therapy. In the early phases, we started to exercise patients at low level or low intensity exercise. We were just testing the waters at that time without the preliminary exercise test. Later on, we started to exercise the patient at moderate intensity exercise training after a preliminary modified Bruce exercise symptom limited test. Fundraising, we started our program mainly depending on individual and corporate donations to get the treadmill machines and the other equipment that we needed in our room. Later in 2013, we started in 2011, later in 2013, the cardiac rehabilitation visits were officially priced by the Supreme Council of our hospital by maybe £350 per course. And in early 2015, cardiac rehabilitation was covered by the National Health Insurance. Workshops and seminars. Workshops and seminars were hosted in medical departments of interest and relevant national congresses like Cardio Egypt and Cardio Prevent to raise the awareness about importance of cardiac rehab and discuss the program's cornerstones and cost effectiveness. Regarding the international recognition, Dr. Ghada Slim had correspondence in the Lancet where she shed the light on the role of our cardiac rehabilitation program. Also in the European Association for Cardiovascular Prevention and Rehabilitation Country of the Month edition in October 2014 by Professor Tuhab Atiyah. We also shed the light on the role and importance of our cardiac rehab program in Ain Shams University. So where do we stand now after 10 years after initiation of our program? We have a completely renovated room with 4 exercise training machines and 1 dedicated exercise testing machine. We have even our resource manual. It's the cardiac rehabilitation manual by our colleague, Dr. Adil Shabana. I really recommend anyone interested in cardiac rehabilitation to read it. It's written in a very simplified way. We started to include patients with congenital heart disease and cancer patients on chemotherapy 1 year ago. And at the level of academic research, we supervised more than 10 MD theses and 54 master theses and numerous international publications. 1 year ago, we started a cardiac rehab unit in Ain Shams University Specialized Hospital. This is the private part of our hospital, similar to Fransawi Hospital. It includes 4 different exercise training machine with telemetry monitoring, wireless. And last week, we have just received the exercise cardiopulmonary exercise testing machine that will be conjoint, run conjointly between us and the chest department and will be very beneficial in our research in the future. المساحه الواحده مش لا ممكن نجيبها لحضرتك بس انا مش كبيره لا كبيره حضرتك دي حضرتك دي التخصصي so what are future directions expansions of our cardiac rehab unit to increase the capacity of the patient we serve, increasing the awareness of the cardiac rehabilitation program among other health workers and other institutes to increase the referral and participation in cardiac rehabilitation, stimulate the national health policy to officially adopt and endorse cardiac rehabilitation program as part of the strategic plan, and to structure cardiac prevention in within the healthcare continuum. My conclusion is that good finances are essential, but a shortage of money should not hold anyone back.
And a cardiac rehabilitation program can be set up and implemented in a low resource setting, provided that the staff have the motivation and concern required. Thank you. Thank you very much, Dr. Khurshid, for this excellent presentation. Now we'll be moving to our next speaker. احنا دكتور عادل شبانة للأسف معتذر. عادل طبعا أنا أعرفه من زمان وللأسف هو مش موجود. The next presentation is Professor Dr. Said Assam. He will speak about recent modalities and exercise programs for cardiovascular disease patients. طيب السلام عليكم. First of all, I would like to thank my dear professor and colleagues. My session will talk about physical therapy modalities and exercise programs for patients with cardiovascular disease. Again, cardiac rehabilitation is a cardiac rehabilitation or comprehensive cardiac rehabilitation, which include the following items: physical exercise, smoking cessation, optimization of blood pressure and lipid levels and glycemic control, regulation of body weight, education of risk factors and lifestyle, nutrition advices, and psychological support. So cardiac rehabilitation is a multidisciplinary approach which include many of members to achieve the target goal of cardiac rehabilitation. From physical therapy point of view, I will talk about different types of physical exercise programs and other physical therapy modalities which included in cardiac rehabilitation. In general, exercise have many different benefits on pulmonary system, which improve vasodilation and angiogenesis, which improve cardiopulmonary oxygen delivery. Also on cardiovascular system, improve mitochondrial biogenesis, which improve the oxygen consumption, and also the myocardial contractility, and also exercise have a benefit on skeletal muscles, which improve anti-inflammatory cytokines. I pick up there are different studies talking about the effect of cardiac rehabilitation regarding exercise and other physical therapy modalities. I pick up some of such studies. One of these studies talked about aerobic interval training in patients with ischemic heart disease or cardiovascular disease. Outcome measures were central adaptations, which include cardiac output and ejection fraction, which reflect myocardial contractility. In these studies, the results showed significant increase of both cardiac output and ejection fraction. Another study conducted to show the effect of aerobic training for 8 weeks on all the myocardial infarction patients. The outcome measures were ECG changes, which measure the Q2 interval, which reflect the myocardial repolarization, and it is a predictor for cell or myocardial cell injury and arrhythmias. In this study, showed significant reduction of post-resting heart rate and QT interval, which predict to increase the arrhythmia and the myocardial cell injury, and so decrease the morbidity and mortality of such cases. Another study conducted comparative study to compare between continuous versus interval aerobic training for 12 weeks in patients which had chronic heart failure. The outcome measures were ventricular remodeling and endothelial function. There were a significant increase of ejection fraction and brachial artery flow mediated dilation, which reflect the improvement of the endothelial functions in such patients, and also ventricular remodeling impacted by the ejection fraction and the fraction shortening, which improves the myocardial contractility.
in patients with chronic heart failure. Another study we compare also continuous versus interval aerobic training in ischemic heart disease patients. The outcome measures were adipokines with functional capacity with quality of life. There were a significant reduction of leptin, increase of adiponectin, a 6-minute walk distance, which reflect the functional capacity increased in those patients, and also the quality of life score. And in this comparison, there were a significant effect with superiority for high intensity interval aerobic training than continuous moderate aerobic training. Another device is used also in cardiac rehabilitation. This was called an inspiratory muscle trainer. In short term duration, within 10 days in patients with decompensated heart failure, the outcome measures were arterial blood gases and the brain natriuretic peptide, which is a cardiac neurohormone, which reflect that myocardial cells secrete this hormone due to under stress and load, both in these patients with heart failure. The results showed significant reduction of the brain natriuretic peptide and the increase of the partial pressure of oxygen, but no change of the pressure of carbon dioxide. Another study conducted to show the effect of inspiratory muscle trainer for 12 weeks on congestive heart failure patients. The outcome measures were autonomic modulation of cardiac function, which represented by heart rate variability. There were significant reduction of resting heart rate and the increase of heart rate variability. Regarding the physical therapy modalities used in cardiac rehabilitation program, there was a study conducted to show the effect of TENS, which is transcutaneous electrical nerve stimulation in patients with coronary artery disease to show the effect on coronary blood flow velocity. There was a significant increase of resting coronary blood flow velocity due to the effect of TENS. Another study for 4 weeks in patients with resistant hypertension to measure the arterial stiffness and the blood pressure. There were a significant reduction of blood pressure and the increase of reactive hyperemia index, which indicate the decrease of the arterial stiffness in such patients. Another study shows the effect of low frequency ultrasound and the lymphatic drainage device in coronary atherosclerosis on lipid profile. There was a significant reduction of serum triglycerides in such patients. Another study conducted to show the effect of low frequency neuromuscular stimulation for 8 weeks in patients with advanced heart failure with NIHA classification class 3 and 4 to study the effect on ergoreflex. The ergoreflex is a neuroendocrine reflex, which is increased in patients with heart failure due to overactivation of the receptors inside the muscles, which are weakened due to heart failure procedure. This is show the pathophysiology of ventricular dysfunction, which induce catabolism, so loss of skeletal muscle mass, which induce ergoreflex or ergoreceptor activity increase. This will lead to sympathetic increase and parasympathetic decrease, which cause vasoconstriction, which increase the pressure overload on the heart and lead to ventricular dysfunction and so on. So this is vicious circle have to break down through the low frequency neuromuscular stimulation. The outcome measures were ergospiratory measures, minute ventilation and oxygen uptake, and also carbon dioxide output, and ejection fraction or quality of life score.
The result showed significant reduction of minute ventilation والcarbon dioxide output والمينيسوتا لايف heart failure questionnaire score, and there was increase of the oxygen uptake and the ejection fraction. Okay, another study to investigate the effect of low-level laser for 3 months in a hypertension patient with stage 1. معلش يعني The ايه low outcome. level laser؟ انا اسفه. Okay. يعني ايه low level laser؟ Low level laser therapy. The type of lasers modality. Okay. Lasers. Low level laser therapy. Okay. لا يعني لا مش عم بس هو في ابلكيشن بحيث ان اكوردنج لكل كيس. يعني هو انا هنا في الكيس بتاعت الهايبرتنشن ستيج 1 المفروض ان انا هشتغل على some points to target الميجرز بلاد بريشر والانتي انفلاماتوري سايتوكاينز. ما عشان انا ليه سالتك في السؤال ده، معلش فور انتربشن خدها جزء من الدسكشن، ان احنا في شغل الدكتور سليمان اشرف عليه، كان في جهاز بيتحط على الريست اوف ذا بيشنت على certain points to lower the blood pressure. Yes. وكانت الاستادي موريه very beneficial effect. فانا بيشتغل بايه؟ هي دكتور هي دي المفروض ان هي واتش ليزر. ايوه زي الواتش ليزر ده اللي بيسموها انفرام. يس واتش ليزر بتحط هنا المفروض خلينا يس يا دكتور سام هي حتى معانا هي نخلص بعد حضرتك ما تخلص هنعمل ديسكشن. اوكي. طيب الاوتكم ميجر بلاد بريشر والسيل اوف ديفرنشيشن 8 والانترليوكين 7A والبلاد فيسكوستي اند الليبيد بروفايل. The result shows significant reduction of blood pressure والسيل ديفرنشيشن 8 والانترليوكين 17A والبيكت سيل فوليوم والاي سي ار والتي الترايجليسرايد and low density lipoprotein, and there is an increase of the high density lipoprotein. Another study to investigate the effect of low-level laser therapy for 6 weeks. This is an experimental study conducted with Dr. Hadi Atif. This study shows the effect of low-level laser therapy on induced ventricular septal defect. So the outcome measures the diameter of the VSD. The result showed a significant reduction of the ventricular septal defect diameter, and this, if conducted in human being, this will be a promising treatment to deal with children with congenital heart disease like VSD. Also, an experimental study conducted a pulsed electromagnetic field in induced myocardial infarction. The outcome measures cardiac systolic function. The result showed significant increase of both ejection fraction and fraction shortening. Okay, thank you. معلش يعني انا من رؤساء الجلسه فكنت بسال الزملاء كلهم هل ممكن ناخد نسخه من المحاضرات بتاعتهم نستعين فيها بعد كده. الحاجه الثانيه انت قلت على تنس اللي هو الكوتينيوس ستيميوليشن. احنا اشتغلنا على الانفرام اللي هو كان بيستخدمه رواد الفضاء عشان يكنترول البلاد بريشر اذر هايبوتنشن اور هايبرتنشن على الايجيبشن، وده كان على اللونج ستادي حوالي 400 عيان وكنترول حوالي 100 وبروفد ان هي افكتيف. لكن السؤال دلوقتي الاكسرسايز اللي بتعمله ده ازاي يقلل الفي سي دي؟ لا يا دكتور هو اللو ليفل ليزر ثيرابي الفي اس دي فيتريكولار سيبتال ديفكت. الايه؟ هو لو ليفل ليزر ثيرابي مش اكسرسايز. اكسرسايز يعني؟ لا مش اكسرسايز يا دكتور. لو ليفل اكسبيرمنتال اون انيمالز. اكسبيرمنتال يس اكسبيرمنتال ستادي. وايه اللي برضه بتحطه في بريشر بوينت اللي هو قلت لي اللو في ليفل الاخر الكترومagnetic بالسد الكترومagnetic فيلد يا دكتور. ده على بوينتس معينه ولا على معلش لان انت فتحت تمام. هي دي كانت رساله الماجستير بتاعتي يا جماعه. دي كانت انديوزد على رابتس. احنا عملنا ثوراكوتومي ووصلنا للهارت وعملنا له انديوزد فنتريكولار سيبتال ديفكت، وكان الدايمتر بتاعه كان دبل الدايمتر بتاع الاورتيك انيولس عشان تبقى كلاسيفايد از مودريت فنتريكولار سيبتال ديفكت.
بعد كده عملنا كلوجر فور ذا رابت يعني، وبعد كده بدانا نعمل بيركيتينيوس جايدد ايكو بالليزر. يعني كنا بنستخدم الايكو عشان نحدد بالظبط فين مكان الفنتريكل سبتر ديفكت، وبيبقى الليزر جايدد. قسنا الديستنس بين ذا سكين لحد جوه كانت تقريبا 5 سنتيمتر، والبنتريشن اوف ذا ليزر از 7 سنتيمتر. فعملنا حساب ان في دوز هتبقى ديسبيرسد في اللايرز دي كلها لحد ما توصل جوه، وفعليا اللي وصل جوه في دوز وصلت فعليا، وحصل 25% closure of the diameter of the induced ventricular septal defect. نفس الاستادي اتعملت في بعد كده على دوجز، وكانت published في اليوروبيان سوسايتي اوف كارديولوجي. هي اللي بيحصل ان الليزر بيعمل proliferation للدي ان اي، بيحصل زي formulation لنيو تيشوز نفسها. هو زي ما بقول لحضرتك يعني هي ده induced بالظبط. it's induced، فهي it's absolutely different from the congenital one. however it's tested كمان على الدوجز، بس الفكره كان في الدوجز ان كان الهيلينج باور بتاع الدوجز اصعب كتير من الرابتس، فكان الاستادي محتاجه تتعمل على large ventricular septal defect، ودي كانت awarded في اليوروبيان سوسايتي اوف كارديولوجي في 2018 as best poster. وبعد بس لسه الحقيقه ما عملناش اي هيومن ستاديز على حاجه زي كده. لا اعتقدش انه هيتعمل هيومن ستاديز يعني Thank you very much. foreseeable future. يعني I don't think this is يعني will be one of the methods. إذا سمحت هشام قبل ما تكمل هاخد حقي ان انا برضو تشير بيرسون في الجلسه، ده يعني الحق يعني يشار اليه. احنا النهارده بنتكلم على ريهاب كأن احنا بنبتدع حاجه جديده مش موجوده في اسم القلب، ولكن للحق في 2014 2015 استاذ الدكتور سليمان غريب اخذ المبادره بالتعاون مع الفيزيوثيرابي ديبارتمنت، وانشا وحده مخصوصه جوه اسم 23 اوضه مخصوصه للفيزيوثيرابيست، وكان معانا دكتوره ساره عبد السميع قعدت معانا فتره طويله، وابتدوا الريهاب في اسمنا وفي اسم 24 بوست كاردياك سيرجري والنيورولوجيكال ديفيسيتس زي ما الدكتوره رنا قالت للعيانين اللي عندهم انفكتيف اندوكاردايتس او جاي لنا بستروك اترال فايبريليشن. فده امتداد تطوير هيتاخد فيها شكل فورماليتي احسن. ما كانش طبعا عندنا كل الحاجات اللي احنا سمعنا عنها النهارده، بس اتليست اسم الفيزيوثيرابي له يد بيضاء في اسم القلب وجراحه القلب في الريهاب اوف كاردياك patients post surgery and post neurological defects. فشكرا للفيزيوثيرابي، وان شاء الله يكون لنا تعاون بقى رسمي بوحده جديده جاري التمويل ليها ان شاء الله، وهنسمع عنها قريب باذن الله. شكرا. يعني انا طبعا يعني مش عايزين اندرماين الحاصل والناس اللي بتجتهد في الاسم. احنا على طول واحنا ماشيين في الاسم بنلاقي ناس من بتوعنا موجودين من فيزيوثيرابيست، حتى انا عارفهم معظمهم شكلا، ولكن طبعا I think there is a very long way to go. واحنا يعني اذا كنا طمعانين في حاجه احسن بكتير من الموجود فاحنا لنا كل حق الحقيقه، لانه هذا اعتقد جزء من الهدف انه يتعمل ريهابيليتيشن داي. We are happy with what's being done والمجهود الجبار اللي الفيزيوثيرابيست بيعملوه عندنا، ولكن في نفس الوقت احنا طمعانين في حاجه اكتر بكتير بكتير من الموجود. رايك ايه يا دكتور محمد؟ هو فعلا احنا الفيزيوثيرابي بروجرام موجود في القصر العيني من زمان، وانا الحقيقه بنتهز الفرصه عشان احيي مجموعه متميزه جدا. هم بيعملوا الشغل ده on daily practice، وبرغم ان احنا امكانيات الاسم محدوده لكن هم مستمرين في شغلهم وبيطلعوا بابليكيشنز، وانا بحييهم. ولو يسمحوا لي ان هم يقفوا احنا كلنا نحييهم: دكتوره عيشه خالد، دكتوره رنا عصام، دكتوره ايه ابراهيم، دكتوره سمر عادل. الحقيقه مجموعه مميزه جدا بيعملوا شغل كويس قوي. اتفضلوا. لكن اللي ينقصنا ان احنا مش فيزيوثيرابي بس، احنا جزء من مالتي ديسبلينري تيم موجود فيه الكارديولوجيست والنيوتريشن
والسايكولوجيست والاندرولوجيست زي ما الدكتور حازم اشار، ويبقى لينا بروجرام مخصص. احنا مش هنتعامل مع العيانين ان هاوس فيز 1، لا ده انا عايز فيز 2 3 اشهر، وعايز فيز 3 وكمان اللونج تيرم. وتاني يا جماعه ما هواش اكسرسايز، ده عباره عن باترن اوف لايف. العيان ده مهم جدا يعرف اذا كان يخفض وزنه ولا ما يخفضوش، وياكل ايه، ويعمل مجهود ايه، سيكشوال اكتيفيتي شكلها ايه، امتى يرجع شغله. فهو البرنامج ده اللي احنا واخدين عين شمس قدوه، الدكتور حازم والدكتور احمد هيساعدونا ان احنا نبدا فيه ان شاء الله. عجبني جدا دكتور حازم الكومنت، المهم موتيفيشن بتاع الناس اكتر ما هنحط الفاينانس. فانا بحييكم كلكم، سيشن جميل الحقيقه. انا عايز اسال رنا. قومي يا رنا معلش. what do you think المفروض نعمل ايه عشان to take البروجرام اللي عندنا which is احنا مش شاكرين لمجهودكم وكل حاجه، ايه الستبس اللي احنا محتاجينها to have one step further عشان نصل ان احنا فعلا يكون برنامج متميز متكامل يرضي الجميع including انتوا يعني. تمام اوكي. اول حاجه according للفاسيلتيز اللي عندي، لان انا دلوقتي مينلي بنشتغل فيز 1 على حسب عايزه ايه. قلنا كتير. تمام اوكي. اول حاجه ان يبقى عندي اليونت بتاعتي، وفي سيشن هاو تو سيت ذا يونت بروجرام نفسها، بحيث نبتدي نستقبل الكاردياك ريهابيليتيشنز كاوت بيشنت. يعني انت اول حاجه كده محتاجه لوكيشن طبعا، عايزه حته اكبر اوسع، وتكون برضو تابعه لاسم القلب وجوه اسم القلب او جنب اسم القلب، ولكنها لوكيشن يكون اوسع. فدي نمره واحد، يبقى لوكيشن. طيب تمام. تاني حاجه الاكويبمنتس نفسها اللي هحتاجها. يبقى تاني حاجه انت محتاجاها equipments. ده اكيد. وانا على فكره رايي ان الاكويبمنتس اللي احنا محتاجينها is not that costly خالص. تمام. يعني حقيقه الامر احنا يمكن بمبلغ صغير زي $500,000 ولا حاجه، ممكن this can be more than enough to initiate such an event. اجيب لك منين $500,000؟ دكتور حازم هاتهم يا دكتور واعمل لك. هاتهم. دكتور حازم، بمناسبه الاكويبمنت، انا عارف ان احنا ليها مكان، لكن انتوا بداتوا بايه؟ بارجومتر وسيمبل تريدميل. مش لازم. مين عنده في مصر كارديو بالمونري؟ مفيش حد بالظبط. فاحنا يكفينا خالص يبقى عندنا تريدميل او ارجومتر، مش لازم حتى الاثنين مع بعض، مش كده؟ فبالنسبه للاجهزه انسى $500,000. انا شايف انه يعني عشان لو احنا فعلا عايزين نعمل حاجه we have to have the equipment. ففكره ان احنا $500,000 is not something big, we can manage this. بس هي الفكره ان احنا we have to go one step further. فاحنا قلنا السايت وقلنا الايكويبمنت. رايك ايه تاني؟ ان يكون في هي كومبلمنتري تيم كله مع بعضه. فيزيوثيرابي يكون برضه العدد مناسب، النيرسينج، انا شايف انه الحكايه محتاجه حاجتين اضافيتين. نمبر 1 ان احنا نبتدي involve some of our junior staff in such activity برسائل. ثالث حاجه القياده. مش ان انتوا ناس ناقصكم حاجه يعني ولا حاجه، ولكن برضو having someone who is semi-senior who will be taking the lead is always helpful. فانا شايف انه بوجود قياده ونبتدي ندي رسائل ونحدد او نحاول نجيب لوكيشن اكبر ونجيب شويه equipment رخيصه $500,000. I think this will be helpful. وكمان دكتور استعانه بخبرات الناس اللي سبقونا في المجال ده والناس اللي متخصصين في المجال ده. دكتورة نسرين طبعا وعدت انها تساعدنا، والدكتور حازم كمان وعد ان احنا يساعدنا. فما ينفعش ان احنا نبدا لوحدنا، لازم يبقى عندنا التيم وكلنا نشتغل مع بعض. زي ما الدكتور هشام بيقول ان المشكله مش كبيره قوي، احنا اي حته ممكن نعملها زي رساله او لاخره هيدينا، بس يكون عندنا بروبوزل وعندنا بروجرام وكده يعني. انا بقول للدكتور محمد عبد الغني
وكل الاسم انت عملت النايت مير داي مش كده؟ ارجو ان يكون كمان الكاردياك ريهابيليتيشن داي ده كونتينوس كل سنه، يبقى في ميعاد معين معلن عنه، الناس تقول الاكتيفيتيز اللي فيها، احنا نقول البروجرس كمان عندنا موجوده فيها، ونقول الديفيكالتس موجوده فيها. لو كان في انتر اكشن ما بين الكليات وداخل الكليه اعتقد هيبقى ده فروتفول ورك ان شاء الله. ستاديز احنا اوريدي في رساله اتعملت عندنا واوريدي في مش ده اللي انا papers. قصدي فيه. لا لا، انا قصدي سلسله من طبعاً، الرسائل لكتير. انا قلت كبدايه ويكون نوابنا داخلين فيها، مدرسين مساعدين بياخدوا رسائل. This will be very helpful. أنا بشكركم بس عشان just for the sake of time احنا I will be closing the session and we will be moving to the next. حضرتك عايزة تقولي حاجة؟ عايزة تسألي دكتور حازم؟ حد بس يجيب مايك هنا. انا كنت بس عايزه استفسر من حضرتك اكتر من موضوع ان انا اجهز مكان باكويبمنت وستاف. حضرتك بتضمن ازاي الادهرنس بتاع البيشنتس بعد فتره؟ يعني انا ممكن البيشنت يجي لي يستمر يوم 2، ايه اللي بتعملوه عندكم عشان تضمنوا ان انتوا تعالوا الادهرنس بتاع البيشنت وفعلا يستمر معاكم على اللونج ران؟ تليفون احيانا النيرسز عندنا بقوا اهم مننا، يعني النيرسز بياخدوا تليفون العيانين وبيكلموهم على طول، فده بينشور الادرنس على العيان. والحقيقه لما بيجي العيان وبيتحسن هو بيكمل. دكتور عبد الله عايز يسأل سؤال. طبعا الكاردياك ريهابيليتيشن لا يخلو من الريسك. من خبرة حضرتك how frequent you have complication like arrested patient، ممكن يحصل hypotension، ممكن يحصل complication كتير. والسؤال الثاني، هل لو احنا هنعمل لازم أجهزة التليمتري؟ أنا شفت في أمريكا لما بيعملوا الريهابيليتيشن كله حاطط التليمتري عشان يعمل مونيتور على طول للاي سي جي وشايف هو ايه بيحصل في البيشنت. هو في امريكا الفيز 1 اللي اتكلمتوا عليها دي بقت مانداتوري من اجهزه من شركات الانشورنس، يعني ما فيش عيان يطلع الا لما يعمل فيز 1، مش عشان سيك اوف ذا بيشنت، عشان بيقلل الري هوسبيتاليزيشن، فبيقلل الكوست على شركه الانشورنس. والسؤال الثاني السموكينج سيسيشن نسبه النجاح قد ايه؟ يعني صعبه قوي في المريض المصري. حلوه جدا الحقيقه. اتفضل. بالنسبه للمونيتورنج احنا عين شمس الجامعي لا مونيتورنج عادي وايرد مونيتور، يعني العين متوصل باسلاك للمونيتور يعني زي التريدميل الاكسرسايز تريدميل العادي. بالنسبه للعين شمس التخصصي الاجهزه الجديده تليمتري، يعني مش محتاج العين يبقى متوصل، بيبقى متوصل بجهاز وهو غالي واسهل للعيان. بس انا قصدي this is an option، يعني احنا بقى لنا 10 سنين بنشتغل وما زلنا في مستشفى الجامعه بالوايرد ماشينز العاديه خالص. لا ما حصلش كومبليكيشن، بس وارد ان يحصل وهو متعارف عليها، والمورتاليتي اعتقد 1 every couple of millions يعني. فانا قصدي mortality is very low في الكاردياك ريهاب، لكن وارد ان يحصل arrest، وارد ان يحصل فينتنج، وارد ان يحصل انجري. لازم طبعا يبقى في كراش كارت في الريهاب وفي دي سي شوك. الحقيقه صعب ان انا احكم عليها، ما عملناش دايركت ستادي، لكن احنا الانيشال داتا بتاعتنا كانت انكارجنج. مش هنقول طبعا 100%، العيان طبعا بيبقى في الاول خالص ذس از مهم ان احنا نقول للعيان ان هو يبطل، ان هو ساعتها لسه واخد علقه بتاعت الاكيوت كرونيك سندروم، فبيبقى سهل ان هو يبطل during the initial phase. احيانا بيرجعوا بعد ما بيخلصوا الحقيقه، يعني انا جالي عيانين بعد ما خلصوا رجعوا تاني، بس يبقى على يعني بدل ما كان بيدخن علبه بيدخن مثلا 3-4 سجاير، لكن هو it improves the smoke cessation rates. how to measure it؟ لا الحقيقه ما عملناش دايركت ميجرمنت. متهيألي دي موضوع ظريف يا عبد الله، يعني we can put it كرساله، بس يكون عندنا البروجرام that will be governed. بشكر حضراتكم جميعا and we will be معلش just for the sake of time ممكن تسألي في السيشن اللي بعد كده. بشكر حضراتكم جميعا we will be moving to the next session. مين اللي next session هيكون فيها دكتور وليد عمار ودكتورة نهى حسنين ودكتور سامح بخوم وسامح القفاص واحمد عادل وضماطي ودكتور عصام بليغ. انت موجوده.
Honored to participate in this elegant meeting. Thanks to Professor Dr. Mohammed Abdelghani. Delighted to present this session. We will start with Dr. Hadi Atif, how to set up the cardiac rehabilitation program. Okay. طبعا it's my pleasure being with you today. أنا اسمي هادي عاطف، أنا مدرس في كلية العلاج الطبيعي جامعة القاهرة. At the same time, I'm National Ambassador of Egypt في European Society of Cardiology. And this presentation أنا عملتها in conjunction with the chairperson of the ACNAP in the ESC. I have no conflict of interest to declare. الأوبجيكتيف بتاعتنا النهارده to identify the prerequisite for the cardiac rehabilitation unit، يعني إيه أهم حاجات تبقى موجودة في الكاردياك rehabilitation unit. The different terminology used in the CPAT as one of the very important equipment اللي المفروض يكون موجود فيه، بس طبعا في الادفانسد units. حاجة تانية ساعات بننساها كتير something about the VO2 max testing because احنا مش بس بنتعامل مع cardiac patients. لو انا بتكلم على cardiac rehabilitation انا ساعات بتطرق كمان ان انا بتعامل مع athletes. A lot of athletes عندهم unscreened cardiac events وممكن تبقى lethal events، ممكن تؤدي ل sudden death, and this is reported very frequently في European Society of Cardiology. Introduction to something about the associations of the European Society of Cardiology. Okay. That one patient, I was very happy with the cardiac rehab program. I cannot imagine someone not going through the program following cardiac event. My cardiologist described it as a very optional, but not going to cardiac rehab would have been a big mistake. ده كان عيان انجليزي by the way, he's not Egyptian. وتخيلوا ان هو بيقول كده. فطبعا situation للاسف عندنا اكتر من كده كمان. دي one of the programs اللي اتعملت للكاردياك ريهاب وبتقول ان هو الموضوع متطرق لاكتر من الكارديوفاسكولار morbidity and mortality. It's much more than this. ده بيتطرق كمان لان هو prevention of the cerebrovascular event. زي ما زمايلنا قالوا قبل كده ان انا اول حاجه بعمل risk factor stratification for the patient before any start. وبيبقى عندنا patient included in this program، وطبعا هم قالوا برضه الكلام ده ان في patient بيبقى excluded، فانا هعدي الكلام ده بسرعه. وريسك stratification is really important لان ده بيحدد البيشنت اصلا هينفع يتعمل له individual treatment or not. هل هو هينفع يدخل في group exercise or not. دي حاجه. المين facilities اللي لازم تكون موجوده في المينيمم facilities actually according to the European Society of Cardiology guidelines again هي ان لازم يكون في office spaces للاجتماعات المالتي ديسيبلينري تيم. This is really important. education room ودي حاجه من اهم الحاجات اللي مطلوب تكون موجوده. الروم لازم تكون مساحتها 300 متر مربع at least. It has to be air conditioned and this is really crucial. احنا ساعات ما بنبقاش واخدين بالنا من حاجه زي كده، بس it's really very important لان درجه الحراره ساعات بتاثر اصلا في الاكسرسايز and there is a lot of exercise studies اتكلمت في البوينت دي. طبعا لازم يكون في شاور وتشينجينج روم وافيلبل درينكينج ووتر والكلام ده كده. الاديوكيشن اللي احنا مركزين عليه شويه لان الاديوكيشن هم بيقولوا ان ده واحد من اهم الحاجات اللي بتستخدم في المانجمنت اوف ذا هايبرتنشن، لكن هو مش هيحسن الاكسرسايز كاباسيتي. however هو ليه behavior modification. recently بعد الكوفيد سيتويشن بقوا يعملوا تيليمتري مونيتورنج او تيليمتري education، وده برضه applicable ببساطه حاجه سهله جدا ما فيهاش اي مشاكل زي ما الدكتور حازم قال. equipment المطلوبه في اليونت نفسها يكون في تيليمتري، طبعا ده مطلوب جدا. emergency unit، automated blood pressure recording، treadmill وبايسكل وارم ergometer لو في.
مالتي جيم وهاند كلايمبر وتشيرز وروينج ماشين وطبعا ستيثوسكوب وميوزك سيستم وجلوكوميتر وميجرنج تيب. ودي حاجات مش كلها حاجات رخيصه ومش مكلفه باستثناء طبعا التليمتري. التيم لازم يكون مالتي ديسيبلينري تيم starting from the cardiologist او the cardiothoracic surgeon، بعد كده الفيزيوثيرابيست، the pharmacist, the nurse, the psychologist او psychiatrist والdietitian والاندرولوجيست. دي لازم تكون الكلام ده. واحد من اهم الحاجات ان cardiac rehabilitation لازم يشمل smoking cessation زي ما اتفقنا. ريسنتلي بعد الكورونا قالوا ان احنا ممكن نغير الكلام ده كله بالتالي ريهابيليتيشن بموضوع بسيط، يعني نعمل بدل ما السيشنز الاديوكيشن كانت فيس تو فيس بقت اونلاين، ممكن نعمل فيديو كونفرنسنج، ممكن نعمل سمارت فون ابلكيشن فور ذا مونيتورنج اوف ذا اكسرسايز زي ما كان حد من الدكاتره بيسال. This is really very easy wearable activity tracker، ونعمل ديجيتاليزيشن لكل الكلام ده. دي one of the programs انا شخصيا اشتركت فيها في United Kingdom. دي حاجه اسمها Our Hearts Our Minds model. دي حولوا ال face to face cardiac rehabilitation model to virtual program and it was almost the same. There is no difference in the outcomes with the patient. اوكي، فبالنسبه للفيرتشوال بروجرام ده هم الاول بيعملوا زي انترفيو حوالي 90 دقيقه مع العيان، وبعد كده بيعملوا له مونيتورنج لشويه حاجات كده، ويبتدوا بعد كده يبدلوا كل حاجه ممكن تبقى changeable من face to face intervention لحاجه زي questionnaire او حاجه زي كده if it is applicable يعني. لو هنتكلم in detail يعني حاجه ندي clinical note على one of the things that I have to use during استخدامي يعني لليونت نفسها. انا ممكن اتكلم شويه عن السي بات الكارديو بالمونري اكسرسايز تيستنج. اول حاجه طبعا انا باخد الديموغرافيكس اوف ذا بيشنت وبعمل له سبيرومتري تيست وبعمل له ريستنج اي سي جي وبعمل له في 2 ماكس. الفي 2 ماكس ببساطه هو عباره عن يعني زي السي بات تيستنج بس من غير اي سي جي، لان انا بتعامل مع عيان ليس ريسكي شويه. However, again and again في athletes كتير محتاجين cardiac rehabilitation and this is out of scope for many of us. احنا كتير جدا بنهمل هذه البوينت، وكتير جدا ده بيؤدي للسادن كاردياك ديث اوف لعيبه مهمين جدا جدا. اوكي، فالديفايسز اللي انا محتاجها طبعا كمبيوتر سيستم وارجومتر، اي سي جي ليدز وبالس اوكسيمتر وانفليتبل كف والماسك سايز. الماسك سايز لو انت بتتكلم على يونت فيها سي بات لازم يكون عندك اتليست 3 سايزز اوف ماسك. ده مهم جدا لان كل سايز لازم يكون مناسب لعيان معين، ولو السايز اكبر او اصغر ده بيعمل فيلير اوف ذا تيست. ده هنشوف الكلام ده بعد شويه. السوفت وير بدخل عليه الديموغرافيكس واللي بعمل له سبيرومتري تيستنج في الاول وريستنج واكسرسايز اتش جي، وبختار الاكسرسايز بروتوكول اللي انا ممكن اعمله في طبعا كل دلوقتي ريسنتلي كل السي بات بروسيجرز بتسمح ان انت تختار حاجه جاهزه زي ما الدكتور حازم قال، مثلا حاجه زي موديفايد بروس او واتس ايفر، او ان انت اصلا تو كاستمايز حاجه individual for this patient. ده برضه applicable. كل الكلام ده بيبقى synchronized مع الارجومتر اللي حضرتك بتستخدمه. السبيرومتري تيست لازم يتعمل 3 to 8 times at least 3 acceptable tests. acceptable هنا معناها end to end، يعني الاكسبيريشن والانسبيريشن الاثنين منتهيين عند نفس البوينت. ريستنج اي سي جي بعد كده بعمل له ريستنج اي سي جي، وده بيختلف خالص في الانتربريتيشن طبعا زي ما حضراتكم عارفين عن الاكسرسايز اي سي جي، بس ده بعمله فور ريسك ستراتيفيكيشن. يعني الاي سي جي الريستنج بعمله في الاول ده فور ريسك ستراتيفيكيشن. بعد كده بعمل كاليبريشن فور ذا ديفايس. ان كاليبريشن ده حاجه مهمه جدا جدا جدا، لان انا ساعات انا المفروض اعمل كاليبريشن للعيان. كل عيان بعمل كاليبريشن قبل ما ببدا او اتليست وانس بير داي. فونس ان انا نسيت الكلام ده وما حصلش ان انا عملت كاليبريشن، ممكن يحصل فيلير اوف ذا تيست ان ذا ميدل اوف ذا تيست، يعني التيست يحصل له يقف في النص. فلازم نعمل كاليبريشن، والكاليبريشن ليه 3 كاتيجوريز مش هنباس ريت دلوقتي. بعمل ادجستمنت للعيان للسيت والريل لينث والماسك سايز والكلام ده، لان هو ده نفس الحاجات اللي انا بستخدمها له كل مره. ما ينفعش ان انا النهارده هو قاعد على سيت لينث بارتفاع كذا والمره الجايه يبقى بارتفاع ثاني. ده هيأثر على الاوتكمز اوف ذا research if you are conducting a research، وهيأثر برضه على راحه العيان لو انت بتشتغل كارديو كونديشن طبيعي عادي. وبعد كده تبدا التست، وبعد ما بنوصل لحاجه اسمها انيروبيك ثريشولد، يعني بعد ما العيان بيخش في الانيروبيك ستيج I have to motivate the patient. If I'm not motivating the patient will not proceed in the procedure. ولو انا بعمل VO2 max it will not be a VO2 max.
امتى اوقف؟ طبعا احنا اتكلمنا في الكلام ده، وببتدي اعمل كولكشن للداتا. احنا بنعمل كولكشن للفيو 2 ماكس ميجرمنتس من حاجه اسمها بريث باي بريث تيست. كل الداتا بتخش حوالي 3000 4000 نفس هو تنفسه through out the procedure، وابتدي اخد من الكلام ده مين فاليوز على الاكسل شيت. ده بيبقى شكل التست. طيب انا هدي مثال هنا على حاجه ممكن تحصل لما يكون الماسك مش فيتنج. لو احنا شايفين دي حاجه بسيطه قوي قوي قوي، ممكن يحصل ان الفي 2 ماكس اثناء التست العيان ماشي في الاكسرسايز والفي 2 ماكس يقع، يبقى اكيد الماسك بيحصل ليكج. تاني حاجه ان هو اصلا مثلا انا بعد الانيروبيك ثريشولد ما اديتلوش موتيفيشن، دي مش هتبقى ماكسيمال اوتكمز اصلا، هو مش هيوصل للماكسيمال. ما عملتش كاليبريشن، نفس الكلام ممكن يحصل دروب في الجرافس اللي بتطلع قدامك. ده شكل من اشكال الكاليبريشن. هنا في بعض الناس بتاخد الفيو 2 ماكس قراءه مباشره من السكرين and this is absolutely wrong. انا لازم اخد breath by breath interpretation، كل الكلام ده يخش على الاكسل شيت وابتدي اخد المين فاليوز بتاعته، لان ساعات العيان ممكن يعمل هايبر فنتيليشن في مره من المرات زي ما حضراتكم شايفين كده في السهم ده. الهايبر فنتيليشن ده ممكن يكون سجل اعلى نقطه في الفيو 2 ماكس، however this is not VO2 max. يعني ده مش expressing ان العيان فعلا عمل الرقم ده حقيقي، هو كان هنا بينهج مش اكتر من كده. ايه الفرق اللي انا متوقعه لما انا اعمل ريهابيليتيشن؟ ايه الفرق اللي انا ممكن متقبله؟ يعني في ليترشر بتقول لك مثلا اقل VO2 max متقبل is 10%. however الكلام ده مش حقيقي، الكلام ده according to your research. لانه انا بشتغل مثلا زي ما قلت له، انا قالت على PAH is a very critical case. I do not expect ان هو هيحصل change of 10%. لو حصل اي change this is clinically significant. لو انا بشتغل مع عيان مثلا كانسر this is clinically significant. اقل change is clinically significant. however لو انا بشتغل مع athletes وانا بتكلم في 5% ممكن ما يكونش ده significant. انا بالنسبه لي انا زي ما قلت لحضراتكم انا مشترك في الاي اس سي. الاي اس سي فيها 2 اسوسيشنز خاصين بالبريفنشن، اليوروبيان اسوسيشن اوف بريفنتيف كارديولوجي والاي سي ناب. ده المؤتمر بتاعنا من 7 ل 9 ابريل في براغ، او يتعمل اونلاين. يو ار مور ذان ويلكم تو بارتيسيبيت. وهارت فيلير هيتعمل بعديه على طول في مدريد، وبيتعمل برضه اونلاين. احنا one of the associate editors في one of the 2 journals of the European Society of Cardiology, European Journal of Preventive Cardiology and European Journal of Cardiovascular Nursing, and they are very concerned about the cardiovascular rehabilitation and giving so much attention for this. فاحنا الريسيرش اللي احنا حابين نشوفه من حضراتكم something about exercise injectable therapy and something about حاجه اسمها PROMS. دي مش موضوعنا يعني دلوقتي. اوكي. الاي سي ناب يونج كوميونتي ده اسوسيشن موجوده برضو جوه الاي اس سي خاصه بالريهابيليتيشن. احنا عندنا ممثلين لكل دول العالم، وعندنا 4 ممثلين من مصر. عندنا دكتوره نجوى من مجدي يعقوب فاونديشن، عندنا دكتوره مروه جابر من جامعه اسكندريه، انا من جامعه القاهره، وعندنا حد كمان من مجدي يعقوب فاونديشن اسمه محمد اعتقد بس مش عارف كويس. اوكي. دي لو اي استفسارات عند حضراتكم ده الايميل to sum it up يعني احنا الcomprehensive cardiovascular prevention and rehabilitation are possible and feasible ومش محتاجه فاسيلتيز رهيبه يعني. التيلي ريهابيليتيشن اوبشنز كمان ممكن تحل مشكله ان العيان ممكن يكون عنده access to the cardiac rehabilitation، ممكن يكون عنده مشكله ان هو يوصل لك اصلا. هي مشكله مش في الفاسيلتيز، المشكله مش في مشكله زي ما الدكتور قال برضه اجان دكتور حازم الموتيفيشن for doing this. احنا we are really if we are really motivated for doing this we can do this. either بقى face to face tele rehabilitation كله في الاخر is okay وكله في الاخر is مش بس doable و feasible و acceptable for the patient and effective. The VO2 max testing is crucial element in the cardiac rehabilitation setup and we are not giving so much attention for this. أنا للأسف يعني بأكد على البوينت دي كتير لأن البوينت دي فعلا مهمة جدا إن إحنا محتاجين to give some attention to the athletes away from the cardiac patients.
ESC and its associations, either be EAPC or SNAP, are rich source of information for the optimization of cardiac rehabilitation service in Egypt, and they are very welcoming any connection. لو حد عايز يعمل أي connection أو حاجة زي كده، ومرحبين جدا بالريسيرش من Egypt. And there is a lot of shortage of research in the cardiac rehabilitation from Egypt, so we are really welcoming something like this. Okay, thank you. في الآخر الدكتور أحمد أدري من جامعة عين شمس هيكلمنا عن cardiac rehabilitation and elderly patients with heart failure. الو السلام عليكم. متشكر جدا دعوة حضراتكم ليه. شكرا دكتور محمد. احنا هنتكلم عن سبيشال بوبيوليشن اللي هو الالدرلي هارت فيلير بيشنتس. وهيبقى الاساس بتاعنا ان هو never too old for cardiac rehabilitation. Prevalence of heart failure is increasingly common among older adults. Multi-morbidity, frailty, and sedentariness contribute to high incidence of heart failure as well as management difficulty. Therefore, as mentioned in the latest ECC heart failure guidelines, management of comorbidities is a key component of holistic care with heart failure. We have a paradigm shift. In the past, we focused largely on episodic care. The provision of health care during an episode of illness or injury. In recent years, health care has incorporated an additional focus on the continuum of care. Provision of care not only during acute illness or injury, but before the occurrence and afterwards. Exercise training remains the cornerstone of cardiac rehabilitation efforts, but education and counseling to improve psychological well-being, to cut cigarette smoking, and to increase adherence to medicines and diet are now key components of comprehensive cardiac rehabilitation efforts. Exercise training in cardiac rehabilitation has shifted from predominantly aerobic training to multimodal approach, consisting of combined aerobic training, resistance training, and respiratory muscle training and balance. Programs that consist of exercise training alone are not considered cardiac rehabilitation. And also, we don't have a magic pill. There is no magic pill, but there is only cardiac rehabilitation. After cardiovascular hospitalization, older patients are at increased risk for deconditioning and functional decline, and thus should be evaluated for frailty and targeted for early cardiac rehabilitation referral. After hospital admission, there is functional decline, even sometimes below the threshold of independence. And after discharge without effective cardiac rehabilitation, patients may not regain the initial level of functional capacity. The cardiac rehabilitation identified some smoking cessation, lipid management, weight control, blood pressure control, improved exercise tolerance, symptom control, return to work, and psychological well-being as outcomes for cardiac rehabilitation program. But these outcomes are far from the real needs of our elderly heart failure population. So the main goal of in our patients is maintaining or regaining functional independence. The benefits of cardiac rehabilitation are well suited to counteract the deficits of frailty, such as sarcopenia, inactivity, fatigue, cognitive decline, and depression. The prevalence of frailty among elderly heart failure patients can reach up to 98% of patients with decompensated heart failure.
The physical frailty phenotype proposed and validated by Freud in 2001 and in community dwelling older adults in the cardiovascular health study. They defined the frailty as geriatric syndrome, biologic or geriatric syndrome, characterized by a state of increased vulnerability to endogenous and exogenous stressors due to age-related declines in physiologic reserve and function across multiple physiologic systems. They described frailty as age-related physical decline, in which 3 or more of the following physical components are present: unintentional weight loss, self-reported exhaustion, weakness, slow walking speed, low self-reported physical activity. We identify the patient as pre-frail if he has 1 or 2 criteria of these 5 criteria. So frailty, unintentional weight loss, fatigue, and low physical activity. Sarcopenia means mainly slow walking speed and muscle weakness. The Heart Failure Association proposed a new frailty definition in heart failure, multi-dimensional dynamic state independent of age, that makes the individual with heart failure more vulnerable to the effect of stressors. The dynamic interrelation of clinical and non-clinical conditions, this means it is multi-dimensional. And some of these factors will be reversible, treatable, and others will be irreversible. These factors interact with each other and determine the state of vulnerability or frailty. This definition reflects key components. That frailty can be better identified using a holistic multidimensional approach than the physical phenotype approach, and the identification and the treatment of these parameters, that are modifiable or reversible, may improve the outcomes of frail heart failure patients. We have a clinical domain and psychocognitive domain, functional domain, and social domain. Each domain will have a component which is reversible and another component which is irreversible. We have to assess all of these domains and determine which reversible components that will need treatment and a reversible component which will need supportive care. So broadening the standard assessment to include these domains can help detect modifiable vulnerabilities and inform therapeutic priorities. So our goal, again, maintaining or regaining functional independence. Nutrition has a more important role and a more important part in rehabilitation of frail patients than in younger, fitter patients. And medications need an extra attention due to iatrogenic risk and polypharmacy. Tailoring multimodal exercise prescription. At the initial cardiac rehabilitation visit, frail older patients should undergo a 6-minute walk test, timed up and go test, and short physical performance battery to tailor their aerobic and resistance exercise plan. They should be screened for geriatric impairments and environmental barriers to facilitate their participation in center-based or home-based cardiac rehabilitation. Timed up and go test will be conducted to determine fall risk and measure the progress of balance, sit to stand, and walking. It's a simple screening that is a sensitive and specific measure of probability for falls among older adults. Can we use echocardiography to assess functional capacity in heart failure patients? Echocardiography is the single most useful test in the diagnosis and the classification of patients with heart failure, yet it gives little information about functional capacity. Functional capacity is best assessed with cardiopulmonary exercise test, which is the gold standard. But most of our facilities don't have cardiopulmonary exercise test. So a reliable, valid, and reproducible substitute for cardiopulmonary exercise test is the 6-minute walk test, which is symptom-limited objective measure of functional capacity of patients as well as predictor of morbidity and mortality.
Here, this is a picture from 2014, one of our patients doing 6-minute walk test in front of our cardiac rehab unit. 6-minute walk distance will be reflected on the outcome as patients that walked less than 300 meters will have significantly higher mortality than those who walked a greater distance. So 6-minute walk distance will be an independent predictor of mortality and mortality or hospitalization for cardiovascular reasons in men with stable heart failure. 6-minute walk test again may be substituted for cardiopulmonary exercise testing as an inexpensive practical clinical tool to help judge prognosis in large and growing heart failure population. Sarcopenia, the loss of muscle mass and strength owing to aging and chronic disease such as heart failure, often leads to frailty and physical impairment. And this gives a priority to resistance training. So we will give priority to resistance training before endurance or aerobic training in frail, elderly heart failure patients. Resistance training is a form of anaerobic exercise that uses repeated movements against resistance to stimulate a stronger muscle contraction. It is generally guided by exercise intensity as defined by a single repetition maximal lift, which can be safely determined in older adults by an experienced exercise specialist. One repetition maximal is the maximum amount of weight that can be lifted once while maintaining proper form. Historically, there has been apprehension regarding resistance training in patients with systolic heart failure owing to a theoretic concern of adverse remodeling of the left ventricle owing to increased afterload with exertion. Two studies randomized patients with systolic heart failure to resistance training versus usual care and noted that left ventricular volumes remained unchanged without deterioration of ejection fraction in the resistance training group. A physiologic response in resistance training leads gains in strength result from an overload beyond a minimal threshold of resistance, leading to improvement in function and efficiency of muscles. In the initial phase of resistance training, initial weeks, there is neuromuscular adaptation, and later on, with time over months, muscle hypertrophy occurs. The acute cardiovascular response during resistance training is an augmented pressure load on the heart, transient increase in heart rate and blood pressure. The blood pressure effect from resistance training depends on the load intensity and the magnitude of resistance. To attenuate the blood pressure response to resistance training, breathing techniques is used to avoid straining. Breath holding, Valsalva maneuver during exertion should be avoided. Exhaling during the exertion phase of resistance training will destabilize the hemodynamic responses to straining. Rest between sets will also help minimize the deleterious effects of straining over the heart. Take-home messages. Elderly are often limited in functionality and exercise capacity. Standard programs are based on endurance exercise, but frail patients usually have sarcopenia and are more likely to benefit from strength exercises. When patients are able to walk, they could start endurance exercise. The benefits of resistance training are distinct yet complementary to aerobic exercise. Under appropriate guidance and supervision, resistance training is safe and can be implemented with minimal adverse events in the cardiac rehabilitation setting. Combining aerobic exercise with resistance training in cardiac patients is more effective at improving muscle strength and cardiorespiratory fitness compared with isolated aerobic or resistance training. The 6-minute walk test is commonly used as a performance-based measure of functional capacity in this population and as a predictor of disability, morbidity, and mortality. Okay, thank you.
Good afternoon, my dear professors and colleagues. Welcome to our guests from physiotherapy and from Ain Shams University. I am Karim Bakri, Assistant Lecturer of Cardiology in Cairo University. I will give a brief account about cardiopulmonary exercise testing. The outline of this lecture, I will start with an introduction to CPET. I will give a short account about normal exercise physiology, how to interpret CPET results, indications in current clinical practice, and finally CPET in cardiac rehab. CPET is a symptom-limited provocative test that combines the standard stress ECG with indices of gas exchange. By doing so, it enhances the sensitivity and the specificity of stress ECG, and by adding the assessment of exercise capacity and expanding the insights about physiologic determinants of exercise limitation. This is the CPET device. It is the same as the standard stress ECG. The patient is on treadmill or ergometry connected to an ECG. What is different is that this mask, which is connected to cylinders of gases, by which you can measure and calculate the gases expired and inspired by the patient. Those are the key parameters in cardiopulmonary exercise testing: oxygen uptake, CO2 production, minute ventilation and heart rate, and oxygen saturation. By combining these parameters, you can get multiple variables that can be measured by CPET, such as the famous VO2, VCO2 or CO2 production, respiratory exchange ratio, and oxygen pulse, which has special importance in cardiovascular diseases. And we will discuss those parameters briefly. But first, we shall talk about the normal exercise physiology. This is Wasserman gears. It is stated that in order for an individual to do exercise normally, 3 systems should interplay: the lung, the circulation or the heart, and finally the neuromuscular system. Any disturbance of one of those systems will lead to final exercise limitation. The second principle I'd like to talk about is Fick's principle, which explains all aspects of exercise physiology. It is stated that oxygen consumption is the product of cardiac output and arteriovenous difference. Any disturbance of this equation will lead to affection of VO2 and subsequently exercise limitation. Let's talk about the difference between aerobic glycolysis and anaerobic glycolysis to get an important concept for CPET. In aerobic glycolysis, we utilize one molecule of oxygen in order to transfer glucose into ATP and energy, with the production of one molecule of CO2. In case of insufficient oxygen supply, anaerobic glycolysis starts to occur, and there is no oxygen utilized, but the final product is lactic acid and ATP. This lactic acid is buffered by blood bicarb and hydrolyzed into CO2, which is expired by lung. So this is the anaerobic threshold. As you can see, at the beginning of exercise, in green is the production of carbon dioxide, and in blue is the oxygen consumption. At the beginning of exercise, both goes linearly up together. At this point, this is called the anaerobic threshold or the first ventilatory threshold, in which anaerobic glycolysis started to occur and CO2 production started to increase steeply in relation to L-oxygen. This is just an illustration in the upper panel of what we discussed now. In the lower panel is the second ventilatory threshold, or how to get into ventilatory threshold when you go more in exercise beyond the anaerobic threshold or the first ventilatory threshold. The blood bicarb started to exhaust, so more CO2 is produced and there is more ventilatory drive, and the patient becomes tachypneic and out of breath. As you can see, this is the point number 2. This graph showing you the first ventilatory threshold and second. Also, it is guides the intensity of exercise. Below VT1 is the low intensity, between VT1 and V2 is the moderate and moderate to vigorous, and above V2 is the vigorous, reaching the VO2 max where exercise needs to stop due to exhaustion.
So let's go back to our parameters. The VO2 is the amount of oxygen that is used by tissues per minute. Respiratory exchange ratio is the concept we just stated with anaerobic threshold. It is a measure of adequacy of effort. It is the threshold you can say that the test is adequate regardless the target heart rate, which is one strength of the cardiopulmonary exercise in comparison to the stress ECG. It occurs when this ratio increases more than 1.1. It means that anaerobic glycolysis has occurred. In order for exercise to proceed past the anaerobic threshold, you should motivate your patient, and probably all unfit individuals will stop at the anaerobic threshold. The oxygen pulse is the volume of oxygen consumed per heartbeat. It is used as a surrogate to evaluate stroke volume as stated by the Fick's principle. And it is one of the components that is affected earlier in myocardial ischemia. VE over the VCO2 slope, as you can see by this equation, it is inversely proportional to the dead space. This dead space is constant, constituting airways. However, it is also affected by pulmonary hypertension and heart failure because areas that is not supplied or has resistant in circulation will also demonstrate or act as a dead space. So how to interpret CPET results? At first, we have to identify mechanisms of exercise limitation, which are pulmonary, cardiovascular, peripheral, as we stated from the Wasserman years, and finally, deconditioning. This is how the results of CPET are produced. This is the Wasserman 9 panel plot. In every graph, there is a relation between one or two or more parameters of the CPET. Every graph of them is linked to a specific disorder of exercise limitation, like this, those for the lungs, heart, muscle, and this is a general overview. This is an algorithm you can follow to assess the type of exercise limitation or the cause of exercise limitation, and even there are more algorithms to detect the abnormality in the same system, but we will not go through this. So about the current indication in clinical practice, it can be used in unexplained dyspnea, preoperative risk assessment, monitoring disease, and assess the response to intervention. Here is the indication of CPET in clinical practice. You can see that mostly they are grade A or B. And these are slides from the European guidelines. You can see how important CPET became in assessment of a lot of specific patient population, like heart failure, myocardial ischemia, HOCM, pulmonary arterial hypertension, COPD and interstitial lung disease, and finally mitochondrial myopathy. Finally, I will give a brief talk about the importance of CPET in cardiac rehab. As we all know, exercise training is a cornerstone in the prevention and treatment of cardiovascular disease. However, it is not the only component. There is accumulating evidence that different exercise prescription is required when different goals are aimed, and we will explain this in a few seconds. Importance of functional evaluation prior to starting the training program is strongly emphasized, and as our colleagues have said in previous lecture, CPET is the gold standard whenever available in all guidelines. Cardiorespiratory fitness, more than 10%, is an independent predictor of decreased cardiac morbidity and mortality, but indeed, this is a target in acute coronary syndrome or post-MI patient. The target in difference in different disease entities, such as in pulmonary hypertension, as 3 to 5% is very acceptable, and in athletes, you can get 15 to 20% to say it is acceptable. However, there is a barrier in implementation of exercise training in clinical practice. I reviewed the guidelines, the different guidelines, European, American, Canadian, and from different societies when I was preparing this lecture. There is a lot of inconsistencies and discrepancies between the type of exercise prescribed to cardiovascular patient. And the problem is that we are dealing with different diseases, and even there is a different risk factors and the different combination. So CPET has a vital role in this.
Does it actually matter to do CPET prior to evaluation and to follow up the patient? Indeed, it is. These are just some meta-analysis and two big trials. Two in heart failure and one is post-MI, the RAMET trial and the CROSS-HF trial. And those are big trials and two big meta-analysis. And they came with a conclusion which is somewhat strange, that exercise-based cardiac rehabilitation doesn't affect mortality nor morbidity, which is strange. However, analysis of these studies, the author concluded that this is because, number one, cardiac rehabilitation is not only about exercise. It is a comprehensive program that includes weight reduction, diet management, smoking cessation, etc. But the most important point that in these trials, they prescribed an intensity of exercise which is the same for all patients, who have a lot of differences in between them. And again, they didn't follow up the patient with cardiopulmonary exercise. There are different targets, different diseases, and different distinct risk factors. And most of these studies doesn't address risk factors such as diabetes and hypertension as an individual targets. What if we followed up the patient? Those are two big trials that assessed the CPET patient by CPET before initiation of cardiac rehabilitation and after the initiation, and modify the targets according to the result of CPET, and they find a lot of benefit regarding the cardiac adverse events. This led to the European Association of Preventive Cardiology to develop a tool, which is an electronic tool called the Expert tool. It was developed with the aim of assisting healthcare providers to better achieve this goal. You enter the data of the patient, the demographics, the data with the CPET initially before evaluation of the patient, and you will get a proposed model of cardiac rehabilitation. What is most important is that it is modifiable according to the state of the patient. Its response, you can change the duration and you can change the target you have to get. Finally, in summary and conclusion, CPET is a useful tool for diagnosis and also in prognosis in many cardiovascular diseases. In cardiac rehab, CPET with determination of VO2 peak, it is the key component for prescribing exercise at different intensities. Exercise intensities need to be monitored with regular adjustment, particularly in research setting. And finally, CPET is not a luxury anymore. This is a book written by Carlman Wasserman, which is one of the founders and the father of exercise physiology. This book is very useful if anyone is interested in cardiopulmonary exercise testing. It is actually a very good read, and I recommend it for all of you. And of course, you can refer to this fantastic paper about clinical recommendation for cardiopulmonary exercise testing. And finally, thank you and congrats on this elegant meeting. Good afternoon, dear professors and colleagues. I'm Dr. Ahmed Kamal, lecturer of cardiology, Cairo University. My presentation today is the European Society of Cardiology 2021 guidelines for cardiac rehabilitation unit. My presentation today is prepared from the 2021 European Society of Cardiology guidelines on cardiovascular disease prevention in clinical practice.
First of all, this diagram shows the components of the comprehensive cardiac rehabilitation that should be implemented in cardiac rehabilitation unit. It includes physical exercise, smoking cessation, optimization of blood pressure, lipid levels, and glycemic control, regulation of body weight, education on risk factors and lifestyle, nutritional advice, and psychosocial support. First, the physical exercise. Exercise-based cardiac rehabilitation should start as soon as possible after the initial cardiovascular event. It includes aerobic and muscular resistance exercise, which should be individually prescribed based on pre-exercise screening and exercise testing. Here are the two important equations which regulate the dose of the exercise-based cardiac rehabilitation. First equation is the number of weeks of exercise training times the average number of sessions per week times the average duration of sessions in minutes should exceed 1,000. Second one is the number of sessions should exceed 36. Because above these numbers, there is an effective cardiac rehabilitation which can affect the outcome. The second thing is the smoking cessation. This diagram shows the cardiovascular free lifetime gain from smoking cessation. Smoking is the most important reversible risk factors. And as we can see here in this diagram, that smoking cessation can add up to 5.2 years in the lifetime of a patient by smoking cessation. It decreases with increasing age. There is an algorithm that is very good in counseling the patient for smoking cessation. It starts with asking about smoking, and then advice to quit, assess readiness to quit, assist with smoking cessation, and then arrange for follow-up. Regarding the assist with smoking cessation, we can use nicotine replacement therapy, which include patch, gum, mouth spray, inhalator, microtap, nasal spray, and mouth strips. Also, the e-cigarettes, where recent evidence suggests that e-cigarettes are probably more effective than nicotine replacement therapy in terms of smoking cessation. However, the long-term effects of e-cigarettes on cardiovascular and pulmonary health requires more research and cannot be recommended till this moment. Here is the guidelines. It states that all smoking of tobacco should be stopped as tobacco use is strongly and independently causal of atherosclerotic cardiovascular disease. In smokers, offering follow-up support, nicotine replacement therapy, varenicline, and bupropion individually or in combination should be considered. Smoking cessation is recommended regardless of weight gain, as weight gain does not lessen the atherosclerotic cardiovascular disease benefits of cessation. Secondly is the nutrition. Here is the healthy food pyramid, which starts with the whole grains at the base and then the vegetables and fruits. Both of these should constitute the majority of our diet per day, followed by the meat, fish, egg, and alternatives, and finally the fat, oil, salt, and sugar, which could be minimum. Here is the European Society of Cardiology guidelines in this field. It states that we should adopt a more plant and less animal-based food pattern. Saturated fatty acid should account for less than 10% of total energy intake through replacement by polyunsaturated fatty acids and monounsaturated fatty acids and carbohydrates from whole grains. Trans-unsaturated fatty acid should be minimized as far as possible with none from processed foods. Less than 5 grams total salt intake per day, 30 to 40 grams of fibers per day, preferably from whole grains, more than 200 grams of fruits per day, and more than 200 grams of vegetables per day. Red meat should be reduced to a maximum of 300 to 500 grams per day, and particularly processed meat should be minimized. Fish is recommended 1 to 2 times per week. 30 grams of unsalted nuts per day. Consumption of alcohol should be limited to a maximum of 100 grams per week, and sweetened beverages such as soft drinks and fruit juices must be discussed. This is an important issue because many patients ask about the coffee consumption, and here the guidelines state that moderate coffee consumption, 3 to 4 cups per day, is probably not harmful and perhaps even moderately beneficial. Then we have the regulation of the body weight, which is important. Maintaining a moderate weight loss of 5 to 10% from baseline has beneficial effects on blood pressure, lipid profile, glycemic control, and premature all-cause mortality. There is a number of suggested diets for weight loss. The most important is the Mediterranean diet, which is hypocaloric, plant-based diet that aims to reduce atherosclerotic cardiovascular disease, and perhaps this is the only diet that can improve the outcomes in these patients. It includes intake of nuts and extra virgin oil, plus the plant-based diet.
Second diet is the ketogenic diet, which is a low or very low carbohydrate diet that has been introduced recently and is usually useful in obese patients. However, the long-term effects of this diet is not yet studied. The high protein diet, which is used to preserve the lean muscle mass and enhance satiety. And finally, we have the intermittent fasting or time-restricted eating. Intermittent fasting is, for example, two days per week or alternative day fasting, like fasting in Ramadan or fasting on Monday and Thursday. And the time-restricted fasting, it is certain hours of the day in which the patient will not eat. We can use also medications for weight loss. We have the liraglutide, which is glucagon-like peptide receptor antagonist, which is an anti-diabetic drug. We have the naltrexone and bupropion, which is an opioid antagonist and dopamine and norepinephrine uptake inhibitor. And finally, the orlistat, which is pancreatic and gastric lipase inhibitor. All these three can be used safely in patients with cardiovascular disease with no side effects. Here are the recommendations from the guidelines. It is recommended that overweight and obese people aim for reduction in weight to reduce blood pressure, dyslipidemia, and risk of type 2 diabetes mellitus, and thus improve their cardiovascular disease risk profile. While a range of diets are effective for weight loss, it is recommended that a healthy diet in regard to cardiovascular risk is maintained over time. Bariatric surgery for obese high-risk individuals should be considered when lifestyle change does not result in maintained body loss. With bariatric surgery here, it's very important. It's class 2A, which is not done in many of our cardiovascular patients for fear of complications. However, it is class 2A and should be used in patients who, when lifestyle does not result in maintained body loss. Then the lipid management. First of all, we have to know our target. Our target is less than 55 milligram per deciliter or more than 50% reduction in LDL cholesterol versus baseline. We should start with statins. If statins is not satisfactory, we can add ezetimibe or PCSK9 inhibitors. The intolerance to statins is a frequent problem that we can face in the cardiac rehabilitation unit. Patient can complain of fatigue, muscle pains, myopathy, or myalgia. Here we can use ezetimibe instead of statins if the statins, even after re-challenge, cannot be used. And in addition, we can use PCSK9 inhibitors. Then the blood pressure management in our patients. First of all, we have to do screening and diagnosis. And here the hypertension is diagnosed by the blood pressure more than 140/90, either by repeated visits for office blood pressure measurement or out of office measurements using ambulatory or home blood pressure measurement. Our target here in our patients is 120 to 130 systolic blood pressure, and in patients above 70 years, 130 to 140, and the diastolic blood pressure is less than 80. We can use the drugs. Here we can use a dual combination single pill therapy using an ACE or ARBs plus calcium channel blocker or diuretic. If patient is still not controlled, we can use the triple combination single pill therapy. And in case of resistant hypertension, despite the above three drugs, we can add spironolactone 25 to 50 milligram once daily. But there is an important note here that beta blockers is usually beneficial in our patients who can be a heart failure patient, post-MI angina, or atrial fibrillation, and beta blockers can be upgraded and used in the initial therapy or step 2 therapy. The glycemic control. First of all, we have to do a screening and diagnosis of our patients using hemoglobin A1C or fasting blood glucose level. Lifestyle modification is very important, which includes smoking cessation, low saturated fat, high fiber diet, aerobic exercise, and strength training are recommended. Reduction in energy intake is recommended to patients to help achieve lower body weight or prevent or slow weight gain. For those motivated to try considerable weight loss with use of low caloric diets, followed by food reintroduction and weight maintenance phases, early after diagnosis can lead to diabetes mellitus remission and should be considered. Our target here is less than 7, hemoglobin A1C less than 7%. However, in patients who are old or frail or have long duration of diabetes, we can use a less stringent target up to 8%. Treatments, which is important here for diabetes, this algorithm from the diabetes guidelines in 2019
we can classify patients into patients who are drug-naive patients or patients on metformin. And here we should start with sodium glucose transporter 2 inhibitors or glucagon-like peptide 1 receptor antagonist. And then if the hemoglobin A1C target is not achieved, we can add other drugs that DPP4 inhibitors, basal insulin, sulfonylurea, and other drugs. And it's important anti-diabetic drugs in heart failure. And here is the SGLT2 inhibitors are very important as they are the only drugs that decrease heart failure hospitalization and mortality in these patients, together with metformin. Other drugs have had neutral effects on heart failure, except for thiazolidinones, which should not be used in patients with heart failure because they increase the risk of heart failure hospitalization. And we have to be cautious regarding the hypoglycemia and excessive weight gain that should occur with patients on anti-diabetic drugs. Then the education and motivation, we have two principles: the ORS principle, which is an open-ended questions, affirmation, reflective listening, and summarizing, which help the patients to present their perception and collisions to summarize. And the SMART principle, which is specific, measurable, achievable, realistic, timely, help with setting goals for behavioral changes. Drug adherence is very important, and here is a list of drug non-adherence, including polypharmacy, complexity of drugs of those regimens, poor doctor-patient relationship, lack of disease acceptance, belief about consequences and side effects, intellectual cognitive abilities and mental disorders, financial aspects, which is very important here in our country, and living alone. All these causes should be treated in order to enhance the drug adherence, plus the mobile phone applications, which is a new modality that may improve the adherence to both medications and behavioral changes, and their use is easily and probably cost-effective. Last is the psychosocial support. And here patients with atherosclerotic cardiovascular disease may have mental disorders that should be treated. Also, they have stress that can be treated, and the major depression should be treated with antidepressant drugs, including serotonin reuptake inhibitors. However, patients with heart failure and major depression, selective serotonin reuptake inhibitors or tricyclic antidepressants are not recommended. Our take-home message: cardiac rehabilitation is comprehensive, multidisciplinary intervention. It should be supervised and carried out by adequately trained health professionals, including cardiologists. During cardiac rehabilitation, all individually recognized cardiovascular risk factors should be addressed and treated. Thank you. So it's everything regarding secondary prevention. Cardiac rehab بيتعامل مع secondary prevention from all aspects، مش كده؟ طيب احنا هنفتح باب الدسكشن، عندنا 10 minutes for discussion. تبدا يا طويل ياسر ولا ابدا انا؟ تمام. في بعض الكلمات احنا سمعناها كنا عايزين نفهمها شويه. دكتوره نسرين، سايكوبينيا فهمنا ان هي عباره عن reduction in the amount of muscle mass. هل في طريقه ان احنا نقيس بيها السايكوبينيا؟ يعني هل اقدر اشوف عيان هارت فيلير بدل ما اتكلم ان هو مش قادر يتحرك، muscle mass شكلها قليل، لكن هل بتتقاس؟ is it measurable؟ Yes. Muscle sarcopenia, which is the relation between the muscle mass and muscle strength, is decreased by age and influenced by age. في اندكس اسمه muscle quality index ممكن ان احنا نقيس بيه الساركوبينيا، وبيبقى تيست سهل جدا ان انا اخلي البيشنت يعمل تايب اب اند جو تيست for 10 repetitions، وبقيس التشير الهايت اوف ذا تشير او اللي هو قاعد عليه with 10 repetitions، وبحطه في equation وبيطلع لي المسل كواليتي اندكس بتاعه. ممكن ان انا اقيسه بالابر ليمب باي هاند داينامومتر، ممكن اقيسه بكذا طريقه، فده ممكن يبقى فولو اب للبيشنت يعني، ودي اسهل طريقه ممكن استخدمها مع البيشنت اللي هو بالذات الالدرلي او الجيرياتريك. توافق. ممكن مايك لو سمحتوا. في موازين بتقيس
كميه الميه في الجسم، كميه الفات، كميه المصل. Is this reliable to measure sarcopenia؟ في الجيم. No. الماسل ماس او الفات الموجود مش ده اللي بيقيس لي الساركوبينيا. الماسل كواليتي اندكس مالهاش علاقه بدي، لان الماسل ماس كفايبرز مختلفه عن الفاتس اللي موجوده في الجسم. وطبيعي بالالدرلي احنا بيبقى الفات ماس عندنا بيقل في الالدرلي. يس، ما انا عايزه بقى اشوف الايكويشن بتاعتي الماسل ماس دي مع الماسل سترينث اوف ذا بيشنت. دكتور كريم محمود. في البدايه طبعا بشكر تاني دكتور ياسر ودكتور محمد على كاردياك ريهابيليتيشن دي. احنا جينا احنا يعني فعاليه ان ديبس زي ما حصل النهارده. هو دكتور حازم ودكتور نسرين دلوقتي هو الكونسبت بتاع الكاردياك ريهابيليتيشن دي انا هشبهه كده بالبلدي زي الاوتلت اللي فيه مالتيبل شوبس، والعيان هيحب ان هو يتعرف على الديفرنت شوبس دول. ف ايه هي هتبقى الفريكونسي اوف فيزيتس تو اتش ستيشن من دول؟ ازاي ان احنا نقدر نورجنايز ان البيشنت يقدر ياخد الاوت موست بنفيت من كل واحد فيهم؟ يعني العيان هيجي المفروض ان هو هيعدي على الديفرنت فيزيت دي ولا هياخدها ان ديفرنت دايز؟ دي برضو عشان الكومبلاينس بتاعه للكاردياك ريهابيليتيشن بروجرام. احنا زي ما قلنا ان هو اتس مالتي ديسيبلينري ابروتش. احنا عندنا سموك سيسيشن، احنا بنأسس الاول مثلا فور اكزامبل العيان ده سموكر ولا لا، ولو هو سموكر هو بنأسس الفايف ايز بتاعتنا، هل هو ويلينج تو ستوب سموكينج ولا لا. ولو هو ويلينج تو ستوب سموكينج وعنده لو ديبندنس، احنا ممكن نبتدي بالموتيفيشنال ميثودز ان هو يبطل لوحده. لو هو عنده هاي ديبندنس دي بنقيسها بكويشنيرز معينه، محتاج ان هو يريفيرال تو سبيشالست سموك سيسيشن بروجرام. وده مثلا في حد دكتور سايكاتري احنا بنتعامل معاه وبنبعت له الحالات اللي هي عندها هاي ديبندنس. سايكاتري برضو احنا عندنا كويشنيرز بنشوف العيانين اللي عندهم ميجور ديبريسيف او انكزايتي ديس اوردرز، ودول اللي ممكن نبعتهم للسايكاتريست. يعني اللي قصدي مش لازم كل العيانين يعدوا على كل ستيشن، احنا بنأسس بكويشنيرز معينه الديبندنس او الديبريشن او الانكزايتي بتاع العيان، وبيز على ده ممكن نبعته للسبيشاليتي بتاعه. ده طبعا ان احنا تو ميك بيست يوز اوف ذا ريسورسز اللي عندنا. الحاجه الثانيه احنا ساعات بنعمل جروب كلاس educational كلاسز للعيانين والكير جيفرز بتاعتهم، سواء بقى حاجات ليها علاقه بال سموك سيسيشن، بالستريس مانجمنت، بال هيلثي دايت، الاكسرسايز. يعني فدي ممكن برضو ان احنا نقلل اللود على ان احنا كل العيان لازم يعدي على كل الكلاسز. بس ده يعني ان نوتشال يعني ايه جايبه السؤال بتاعك. في حاجه ثانيه عاوز اسالها؟ بالتالي العيان يعني المين فيزيت بتاعته هتبقى السيشنز اللي هتحصل في خلال ال3 شهور، وبلس اور ماينس بيبقى معاها اديشنال فيزيتس الكارديولوجيست، الدايتيشن. دي يمكن الكارديولوجيست ده اساسي. في نيرس عندكم بتبقى هي اللي بتورجنايز الابوينتمنت بتاعت العيان ده علشان ان هو يجيت الموست بنفيت من كل حاجه. الكارديولوجي ده اساسي، وبعد كده في عندنا السايكاتريست، الدايتيشن، السموك سيسيشن، ودول ممكن العيان يحتاجهم ممكن لا، مش شرط. دكتور حازم، الكاردياك ريهابيليتيشن بروجرام داخل التامين الصحي؟ يعني ممكن ان انا احنا كنا دخلنا التامين الصحي في 2013. الحقيقه انا مش عارف دلوقتي هو شغال ولا لا، ان احنا كان في فتره ما فيش ريفيرلز تقريبا من التامين الصحي، فانا مش عارف اذا كان لسه شغال ولا لا، بس احنا في 2013 دخلناه الحقيقه. اوكي. دكتور عصام بليغ استاذ القلب ناصر عيني. هو انا كنت حضرت ميتنج في ايام الكورونا في 2020 مع جامعه عين شمس اونلاين، وكان ميتنج جميل جدا، وكانت المين بروبلم فيه مين الريفيرال للكاردياك ريهابيليتيشن، وهل العيان اللي هيروح للفيزيوثيرابيست او للكاردياك ريهابيليتيشن دي هل بيرجع تاني لدكتور الكارديولوجي ولا هو اللي بياخد المانجمنت، وهل لو في اسيستنت في الكاردياك ريهابيليتيشن يونت دي هو اللي بياخد الرول بتاع المانجمنت على العيان. الاسبوع اللي فات ده جالي واحد عراقي مع دكتور فيزيوثيرابي، هو اللي بعته يعمل ايكو ويعمل اكسرسايز من غير ما يعمل له اي اسسمنت خالص،
وطلع ان البيشنت جاله سايلنت انفارشن فور سام تايم، هو ما يعرفش، والايجكشن فراكشن بتاعه 45 والعيان ما يعرفش، والدكتور مصر ان هو يعمل اكسرسايز، والاي سي جي بتاعه فيه ستيل اس سيجمنت اليفيشن في في 1 و 2 و 3. عملنا له كاردياك انزيمز طلعت نيجاتيف، وما رضيتش اعمل له كاردياك اكسرسايز اس جي يعني لغايه ما ايفالويت العيان، وطلبنا من العيان ايضا ان هو يعمل مالتي سلايس سي تي او يعمل كراي انجو. الظريف ان العيان قال لي طب ممكن بس اسجل لك النصايح بتاعتك دي عشان اوريها للدكتور بتاعي، وسجلها لي صوت وصوره عشان يوريها للدكتور بتاعه قد ايه هو كونفينسد بدكتور الفيزيوثيرابي عن دكتور الكارديولوجي. هل انا هبعت العيان للكاردياك ريهابيليتيشن سنتر وهو هيتيك اوفر البروبلم كلها؟ وهل الكوست اللي العيان بيدفعه، يعني في جروب من الدكاتره في امريكا عايزين يعملوا كاردياك ريهابيليتيشن سنتر وقعدوا معانا فتره عشان كده، وكانت المين بروبلم مين اللي هيتيك اوفر البروبلم بتاع العيان؟ هل الكارديولوجيست ولا هل الكاردياك ريهابيليتيشن سنتر؟ وهل الكاردياك ريهابيليتيشن سنتر هيرجعه تاني للكارديولوجي؟ والكوست اللي هتدفع قد ايه في ال 6 سيتنج دي؟ دكتور حازم تحب ترد على احنا عندنا يعني الديسيجن ميكرز في اليونت عندنا كارديولوجيست مش فيزيوثيرابيست، فاحنا مينلي الليد عندنا للكارديولوجي هو اللي بيشوف العيان، هو اللي بيكتب بيعمل ريسك سيرتيفيكيشن ليه، هو اللي بيطلب له اذا كان العيان ده اليجيبل فور اكسرسايز تيستنج ولا لا، واذا كان اليجيبل نخش الكاردياك ريهاب بروجرام عندنا ولا لا، نوت ذا فيزيوثيرابيست. فبالنسبه لنا الديسيجن ميكر عندنا والجوكر بتاع البروجرام هو الكارديولوجيست. وهو بس حضرتك عندكم فور فري؟ احنا عندنا بنتكلم على الدمرداش، احنا مستشفى جامعي، فاحنا العيان هو عيان مستشفى الجامعه، بنعمل ريكروتمنت للعيان من الرعايه بتاع العيان اللي جاله ام اي، بيتعمل له ريكروتمنت او انرولمنت للبروجرام عندنا ده فيز 1 كاردياك ريهاب. بنتكلم على العيان على ايه اللي حصل له ليه، وايه الريسك فاكتورز، وايه هاو تو افويد، وان احنا العيان ده لو ستيبل وي كان جوين ذا كاردياك ريهاب، نقول له احنا هندي لك ميعاد تجي لنا بعد اسبوعين او بعد 3 اسابيع او وات ايفر الكاردياك ريهاب بروجرام بتاعنا، والنمره بتاع الخط لاين بتاعنا اهو، وبيجوين معانا الكاردياك ريهاب. ده ذا سيتنج اوف يونيفرسيتي هوسبيتال. ما هو البيشنت ده اللي هو فور فري، لكن لو بقى في انت عندك سنتر برايفت هتعمل ايه؟ والعيان هيدفع قد ايه نسبيه، وايه البينفيت بتاعته؟ ممكن ارد على حضرتك. هو انا زي ما قلت كده في المالتي ديسيبلينري تيم اللي موجود، هو الكارديولوجيست هو التيم ليدر، لان هو انا هو اللي بيعمل لي ريفيرال للبيشنت، لان هو اللي بيعمل لي تقييم للريسك فاكتورز اللي هي نون موديفايبل. انا بشتغل على الموديفايبل ريسك فاكتورز اللي انا اقدر ان انا اشتغل معاه بيها. وانس ان هو نوت انكلودد ان انا اعمل له اكسرسايز تيستنج باي شكل، ان في اشكال كتير جدا الاكسرسايز تيستنج، او ان هو نوت انكلودد ان ماي كاردياك ريهابيليتيشن بروجرام، انا خلاص هو اتس كونترا انديكيتد، فهو الريفيرال بتاعي از ذا كارديولوجيست. اول ما بيجي عندي انا ان هو للكاردياك ريهابيليتيشن بروجرام دخلته في الفيزز، انا اللي بضطر ان يعني احدد له الانتنسيتي الفريكونسي with the safety of the patient، لان هو tailored to the patient. انا بفصله للعيان ده لانه مش كلهم زي بعض، كلهم مختلفين. تمام، شكرا. هو المشكله يا دكتوره لو هنشتغل اون برايفت سيكتور، العيان بتاع عين شمس دي كانت الدسكشن اللي كانت موجوده من 2020 في عين شمس. لو العيان ده طول ما هو بيشتغل في مستشفى حكومي خلاص او تامين، خلاص الامور سهله. لكن لو انت هتطلعيه المستشفى البرايفت او عيانك اللي في البرايفت هبعته بعد البي سي اي اللي دافع فيها قد كده، هيدفع كمان 20,000 جنيه عشان يتعمل له ريهابيليتيشن اوفر 3 مانثس. هل البيشنت المصري هيأكسبت؟ هو ده يا فندم بقى الاورينتيشن اللي احنا عايزين نعمله. الاورينتيشن اللي احنا بنعمله بالكاردياك ريهابيليتيشن مش بس للتيم وورك، يعني مش بس للفيزيشن او الفيزيوثيرابيست او السبيشالايزر او ايا كان. احنا المفروض ان الاورينتيشن ده يحصل فيه لما يجي التيم وورك في نفس الوقت للبيشنت. احنا بنعمل ليكتشرز تو الكاردياك ريهابيليتيشن. هو طبعا احنا يعني المشكله ان احنا مش المشكله هي ان احنا بنقعد مع العيان فتره اطول في السيشن. انا بقعد معاه مثلا 40 دقيقه او بقعد معاه ساعه في الهوسبيتال، فبيبقى التاثير
دي اكتر من حاجه دراسه سايكولوجيكال. الدكتور عصام بيتكلم على نقطه مختلفه تماما. الدكتور عصام بيتكلم على عيان برايفت بتاعي انا كارديولوجيست بوست ام اي او بوست بي سي اي، بعته للريهاب. مين اللي هيعالج العيان فروم ذا كارديولوجيكال؟ طيب تسمحوا لي بس انا في البدايه الكارديولوجيست اللي في قلت اليونت حضرتك اللي في حضرتك بعت لي العيان للكاردياك ريهاب يونت، في كارديولوجيست هيعالج العيان في اليونت. يرجع العيان لا دكتور وفاء، الريهاب ما هوش فيزيوثيرابي. الريهاب هو مجموعه على فكره هو ده اللي خلى الكاردياك ريهاب يفشل في البرايفت سيكتور، ان الدكتور بيعتبر العيان ده بتاعه. لازم الريفيرد كارديولوجيست يبقى جزء من اتفضل يا دكتور احمد اتفضل. احنا واجهنا المشكله دي، كنا عملنا الموضوع اول مره يتعمل برايفت كان مع دكتور عادل شبانه في مستشفى الدره. ومستشفى الدره دي كاردياك سنتر في الاصل، فيها كارديولوجي وكارديو ثوراسيك مينلي. فعشان نخرج من الدايليما دي، البيشنت هيجي لي هيقعد معايا فتره طويله، فهيبقى ادهيرد للكارديولوجيست اللي بيعمل له كاردياك ريهاب، وبيقعد معاه اكتر من المين فيزيشن. فاحنا عملنا موضوع عشان نخرج من الدايليما دي، بقى دورنا في الجزئيه دي ان احنا حضرتك دكتور محمد هتبعت البيشنت جزء الميديكال تريتمنت، اي تشينج فيه مش هيحصل غير بعد الرجوع لحضرتك، والبيشنت بيبقى جزء من البروجرام في ريفيزيتس لحضرتك كبرايمري فيزيشن، عشان احنا في الاخر هنقعد معاه شهر شهرين 3 على ما نخلص البروجرام، هيرجع لحضرتك تاني يكمل اللايف تايم تريتمنت بتاعه. فكان ده بيزود الريفيرال، وفي نفس التوقيت بيزود الادهرنس للبيشنت عندنا وعند الفيزيشن الاصل. لان في بعض يعني احنا جينا في التخصصي يجي البيشنت بعد كده يقول لك انا عاوز اتابع معاكم. لا، طب انت اصلا احنا شورت تيرم، احنا لنا جوب هنخلصها والمفروض ترجع للايه؟ لليور برايمري فيزيشن. فهو ده احنا حلينا الفيد في الجزء البرايفت سيكتور بالموضوع ده، ان يبقى البرايمري فيزيشن انكوربوريتد في المانجمنت، ما بقاش انا ككارديولوجيست في التيم سبستيتيوت له. وان كان الريفيرال عشان الكوست في بعض الاماكن، يعني احنا في الدره كان الباكج بير مانث 1700 او 1800. لا في السعودي ب 18000 في ال3 شهور. بوست افكتيف، يعني لما اتكلم على نمبر نيدد تريت هو بوست افكتيف، احنا اتفقنا ان هو اندر يوتيلايزد. ف يعني يستاهل العيان يدفع له فلوس. هو طبعا كوست ولا لا ندي ستاتس؟ لا اتس كوست افكتيف. ده هو اتعمل كوست افكتيفنس ستادي، لا ان هو اتس كوست افكتيف زي ما حضرتك قلت في الاول ان هو ات از كوست افكتيف better than the statins. يعني هو يعني يجي بعد الاسبرين، فهو اتس كوست افكتيف in secondary prevention. ان هو لو حسبنا اللونج تيرم كوست العيان اللي مش هيعمل كاردياك ريهاب وجاله ري انفاكشن يخش يعمل قسطره ويخش الرعايه، طبعا هو بره هم بيحسبوها بير هوستل ستاي بير داي. هناك يعني الستاي بير داي في الرعايه في يوم بره مكلف جدا بغض النظر لو عمل بروسيدر ولا لا. فهو طبعا بره اتس كوست افكتيف، وده المفروض يبقى كوست افكتيف برضه الحقيقه. يعني احنا مسعرين الخدمه عندنا، واحنا يس واحنا هنا بنحاول ان احنا نخليه كفر باي انشورنس في حاجات معينه كفر فيها باي انشورنس. وزي ما قلنا احنا في اليونيفرسيتي هوست اللي احنا دخلناه ب 350 جنيه بير مانث، مش علشان اكسبنسز خالص ولا بروفيت، ده عشان يخلي العيان مور ادرنت. لما العيان بيدفع فلوس وهو داخل البروجرام يخليه مور ادرنت ان هو يكمل ال3 شهور او الشهرين اللي هو يجي فيهم البروجرام بتاعنا. طب السؤال هيبقى لدكتور محمد عبد الغني، حضرتك بتشوف عيانين كتير بعد البي سي اي وبعد الكابج، لما بتقعد انت مع العيان وتديله الانستراكشن، قد ايه من عيانين برايفت انت بتحس ان لو كان معاك كاردياك ريهاب هيفرق معاك مع العيان، بفرض ان حضرتك بتدي للعيان وقت وبتسمع للعيان وبتديله الانستراكشن والعيان بيبقى ادهرنت ليك؟ احنا كلنا مقصرين في حق مرضانا. الناس دي عايزه وقت كفايه جدا عشان تنصحوا بحاجات كتير. ياما عيانين عملت انترفنشن وحطيت ستنت والعيان مجرد ما خلص الديول انتي بليتلت وقفوا وقال لك اصل انا مش كده. فاحنا هو ده الكاردياك العلبه مش بس كده، ده في عيانين بيخلص العلبه اللي اشتراها ويوقفوا
هو ده الكاردياك ريهاب، ده الكور بتاع الكاردياك ريهاب، ده اهميته. كل حاجه لها علاقه بان العيان ده هو يبقى افضل to resume his normal life. تنصحه regarding الريسك فاكتور موديفيكيشن، الليبيد بروفايل، الهايبرتنشن، الاوبيزيتي، resuming physical exercise. كل ده ليه علاقه بالكاردياك ريهاب. احنا ديفينتلي مش مصر بس، العالم كله under utilizing الكاردياك ريهاب. الجايد لاينز كلاس 1 ليفل اوف ايفيدنس ايه ان احنا كل عيان كاردياك بيشنت يروح على الكاردياك ريهاب، مش بس فيزيوثيرابي، لا ده اتس لايف ستايل. فالحقيقه الموضوع مهم، واحنا يعني ديفينتلي لازم هنبدا الخطوات الاولى مع الفيزيوثيرابي، مع النيوتريشن، الدايتيشن، مع السايكولوجيكال ديبارتمنت، سايكاتريست. كلنا مع بعض لازم نقوم بالمهمه دي. وانا اظن فعلا ان احنا يعني النهارده باليوم ده هو عندنا الخلفيه وعندنا الموتيفيشن ان احنا نبدا. دكتور ياسر كنت عايز تكلم الدكتور هادي، ليه؟ معرفش دكتور هادي معانا؟ دكتور هادي، كنت عايز اسالك على الجزء بتاع بقى السبورتس واسسمنت، كاردياك اسسمنت للاثليتس، وده ممكن يمتد برضك لمعظم الناس اللي موجوده يعني. فهيختلف ايه بقى عن الكلام السكندري بريفنشن؟ واولا بيختلف كتير في الاسسمنت الاولاني. يعني هم اصلا الفايندنجز بتاعتهم يعني ليهم طريقه انتربريتيشن مختلفه للسي بات، ده اول اختلاف. ثاني حاجه احنا بنفضل لهم الفيو 2 ماكس تيستنج عن السي بات، لان معظمهم بيبقى عندهم سايلنت كاردياك إلنس، يعني مثلا هيدن ارازمياز، حاجات من هذا القبيل. فليهم طريقه بروسيجر مختلفه سنه خفيفه في الاسسمنت. وفي التريتمنت اليوروبيان سوسايتي اوف كارديولوجي قالت برضه ليهم ريكومنديشنز معينه في التريتمنت اوف ذا كاردياك ريهاب، ان يتعمل لهم سكريننج اكوردنج تو ذير ايج. يعني مثلا بيقولوا لحد سن 14 سنه السكريننج ده المفروض يتم كل شهرين، وكل ما السن يكبر كل ما مده السكريننج طبعا بتبقى اقرب. يعني مثلا عندهم مثلا زي اثليتس بيخشوا ماراثونز مثلا، والكلام ده ممكن يموت جوه الماراثون. ده سبب في كده ان هو ما حصلوش سكريننج، والسكريننج بسيط جدا، هو فيزيكال اكزامينشن وريستنج اي سي جي، مفيش اي حاجه بس انا اعتقد ان في دول بتعمل حاجات اكتر من كده شويه. هو ده البيزك اللي داخل في الريكومنديشنز اوف ذا اي اس سي. يعني ممكن في حاجات اكتر طبعا من كده، بس ده البيزك اللي هو ممكن يتعمل at a very frequent base. يعني it has to be repeated at a very frequent base especially for the older athletes. بالنسبه للكاردياك ريهابيليتيشن نفسه، البروجرام نفسه ما بيبقاش مختلف كتير، بس الفكره ان احنا نكتشف اصلا المشكله، لان هو بيبقى غالبا شخص فت جدا ومش ظاهر عليه اي مشاكل خالص، ومش متوقع ابدا ان هو يكون عنده اي اصابه، لكن هي تيبيكالي بتبقى هيدن ارازمياز سبيشالي في الفوتبول والباسكتبول بلايرز، هم دول اكتر ناس. حضرتك بتفضل تعمل لهم اكسرسايز اي سي جي وهولتر، ولا مجرد ريستنج اي سي جي بس؟ اصل ريستنج اي سي جي كانوت رول اوت ان هو لايبل الاريزميا، وايفن حتى الاكسرسايز. يعني انا مره جالي فريق عماني كان نازل يلعب في مصر هنا، الكابتن بتاع الفريق طلب ان اكتر واحد جام عنده يعني جري لغايه وصل ستيج 8 في الاكسرسايز، لدرجه ان هو بوظ لي جهاز الاكسرسايز. جهاز الاكسرسايز وقف كده لدرجه ان هو الاكسس بتاعه اتكسر. هو اصر قال انا عايز اجيب اخره قد ايه، جري ستيج 8. يعني انا عمر ما حد فينا بيجري عيان ستيج 4 ويبقى يقول لك خلاص كده، جري ستيج 8 وبوظ الجهاز، واخد بال حضرتك؟ فده هل انا الاثليتس دول، او حتى احنا دلوقتي بقى عندنا من كتر الشباب اللي بيموت سن صغير، بتيجي النوادي تبعت لك عيان يعمل اكسرسايز، انت عايز تعمل له، هل الاحسن تعمل له اكسرسايز، ولا الاحسن تعمل له هولتر، ولا الاحسن تعمل له ايكو؟ ايه يعني ايه ذا بيست موداليتي ان انت تقلل الريسك بتاع الاثليت ده؟ لسه الاسبوع اللي فات عندي بيشنت دايد لان هو كان بيجي له بريسينكوبي، هو 27 سنه، وهو يعني ايه، عملنا له الاي سي جي نورمال، اكسرسايز نورمال، في الهولتر جاله شورت ران من في تاك، وطلبته يجي للالكتروفيسيولوجي دكتور، وهو
ما رضيش رغم انه صاحب ولادي، وهو بيلعب كوره فاق وبكمل لعب تاني ارستد ودايت 27 سنه. ده احنا عرفنا ان هو عنده ما يفكر هو دايت ليه، واخد بال حضرتك؟ لكن الاثليتس دول هاو تو اسس الاثليتس دول اي دونت ثينك ان هو ات از انف. هقول لحضرتك هو في recommendations standard for the regular screening. يعني احنا بالنسبه لنا انا اشتغلت مع الاولمبيكس بتوع سكوتلاند السويمرز. الناس دي كانوا فيت طبعا جدا، ده اولمبيكس يعني. فكنا بنعمل لهم راستنج ECG، واحد فيهم لقينا عنده كرونيك MRI اتس سايلنت، عملنا له كاردياك انزيمز طلعت بوزيتيف. كانت الدنيا خربانه خالص وهو ما يعرفش اي حاجه واسيمتوماتيك بالظبط. فهو بيقولوا دايما ايه ان هي الموضوع ليه stages. If the resting ECG is negative and the patient is still exhibiting any symptoms, I have to take the next step. The Holter is the next step. لو هو الهولتر طلع سليم وهو لسه عنده symptoms، ابتدي اعمل حاجه اعلى من كده. غالبا اعلى من كده ان هو بيبقى exercise ECG. اللي بعد كده and so on and so on. بس لازم ما دام البيشنت exhibiting ولو حتى مره واحده قال ان هو throughout the training او throughout الفتره اللي هو بيعمل فيها field exercise اللي هو بيلعب كوره بيلعب باسكت whatsoever، اشتكى من اي حاجه، I don't have to underestimate this. I don't have to underestimate this. ال ESC بيدينا اي دعم في الحاجات دي؟ يا فندم بيدي دعم للايفنتس وبيدي دعم للسكريننج اكزامينيشن. في جرانتس بتتعمل بتبقى قيمتها 1000 يورو، بتتعمل مرتين في السنه، هي specially dedicated for the screening examination. كانوا مهتمين فتره طويله قوي بالpulmonary function examination لان ده كان اتجاه يعني، عشان بيقولوا ان ده بيأسس اللو ريسك بيشنت، ان ممكن يبقى عيان لو ريسك وهو ما يعرفش ان هو لو ريسك، فالpulmonary function بيكسكلود ذس. وبعد كده بدأوا يركزوا في الانسيدنس اوف ذا sudden cardiac death within the young population، فبيدوا نفس القيمه بتاعت الفند 1000 يورو للسكريننج اللي يتعمل بالاي سي جي عادي. والكلام ده مش الاي اس سي بس، الاي اس سي والاي ار اس كمان، European Respiratory Society. شكرا. في النهاية أشكر حضراتكم جميعا، وتحية خاصة لدكتور محمد حسني. دكتور محمد الحقيقة مدرس القلب، دكتور أحمد ماهر، دكتورة رانيا عصام. هم الثلاثة دول اللي شالوا اليوم العلمي النهاردة. احنا ما عملناش حاجة الحقيقة، هم اللي عملوا كل حاجة. احنا بنحييهم وبنحقيقة بنشكر حضراتكم على الحضور، وإن شاء الله هنعمل تكرار لليوم العلمي اللي بيختص بالكاردياك ريهاب. شكرا جزيلا. الزملاء اللي ما جات لهمش السنه دي جايه خلال دقيقتين.